Felis anochi, felis mardugá na tur hende. Bon biní na nos vigilia. Awe nochi, awe mardugá. Mi kier a check an mi ruman Chetty te ei. E ta bay habri ku nos. Awe nochi. Asi Chetty te ei. Sí, mi ta kere ta bringando ku e mic. Sí, Chetty te mi ta kere ta bringando ku e mic. Ah no, kesa no, mi no mira ainda. Bueno, nos ta kuminsá yori ku un palabra di orashon. Ta ku nos baha nos kabes. Tata di amor, awe nochi, awe mardugá, Señor, nos ta bin bo dilanti, Tata, gradisiendo bo, Señor, ku bo a lanta nos, bo a duna nos bida, roseo, Tata. I Tata, laga ku esaki ta un inisio, Señor, kaminda nos por sigui reuní Den e anochinan di orashon aki, pasobra nan ta di vital importansia, Tata. Nos pidi bo guia henter e programa aki awenochi, tur esnan ku tin parti den henter e vigilia aki, esnan ku no tin parti na mes manera ku nan por partisipá, risibí ku nos kada un por sali despues di vigilia aki yená ku e poder di bo Spiritu Santu. I esaki ta nos pidimentu awenochi, den e nòmber di bo Yu stimá Kristu Hesus. Amen i amen. Bueno, awenochi, mi rumannan, nos ta bai switch pa nos ruman Edmira, ku ta bai tin e parti di alabansa kanto pa nos. Ruman Etty? App mi, app mi, Steven, app mi. Ok. Bon, bon nochi, feliz mardugá. Mano ta skucha mi bon? Sí. Mor, bon dia, bon nochi, madrugá, nos, ami ta skucha, mi ta kere otronan tambe. Ok, bon. Sí, Avenochi, korekto. sí? Ok. Avenochi mi promé kanto ta, Oh grasia di Dios, ki bon e ta pa nos. Momento. E ta shen, kantika 108. Oh, gracia di Dios, ki bon e ta pa salba un pecador. Mi tabata perdí, i awor mi ta salbá. I el a duna mi pas. E gracia si mi mire luz ti na e cruz di Jesus. Ki bon e ta i por salba, pues mi ta acepta. Sino ken lo mehor pa mi. E Bijbel ta bisa esei. E lo provee mientras vida tin. Den dje mi ta depende. Den hopi tristesa i pika mi tabata sin dje. Ta gracia yuda mi te awor i sin dje mi no por. Ora 10,000 aña pasa, nos lo sigui bria. Nos lo alabá Señor nos Dios pa tur eternidad. Amen. Danki Señor. E otro kantika ku mi ta bai kanta benochi ta Salbador lo mi sigui bo. Lo mi sigui bo. Kantika 623. Salvador, lo mi sigui bo, anke kiko ku bini. Unda ku lo bo guia mi, mi ta sigui bo, Señor. Mi ta sigui bo, mi Cristo, bo ku a muri pa mi. I anke tur lo bo tene mi si serka bo. E kaminda por ta duru, brutu manera laman. Bakanele mi dilanti, i ami ta sigui bo. Mi ta sigui bo, mi Cristo, bo ku a muri pa mi. I anke tur lo bandona bo, tene mi si serka bo. Anke tribulacion bini i ku hopi tentacion, lo mi corda bo victoria i ku goso sigui bo. Mi ta sigui bo, mi Cristo, bo ku a muri pa mi. I anke tur lo bandona bo, tene mi si serka bo. Ora afliccionnan bini, bandoná i den mester. Afligí bo tambe a keda, i ami ta sigui bo. Mi Sigui bo mi Cristo, bo ku a muri pa mi, i anke tur lo bandona bo, tene mi si serka bo. Maske ku nan persiguí mi i saka mi fo'i di kas, lo mi kòrda ku bo tambe hendenan a rechasá. Mi ta sigui bo, mi Cristo, bo ku a muri pa mi, i anke tur lo bandona bo, tene mi si serka bo. Amen. Danki, Señor. Amen. Amen. Amen, amen. Thank you, Edmira. Amen. Yes, nos miramos djis un rato. Ok. Felis, felis. Mi interesan ku a kabi subi. Marduganto, felis anochi. Pesnan tambe ku a kabi subi di Kòrsou. Alright. Nos ta bai awor aki den e promé parti. Avenochi, dus nos tin ur ei nos ruman Pale. Sa si ruman Pale ta ei? Sí, sí, mi t'ei, mi t'ei, mi t'ei, mi t'ei. Ok. Bueno, a mand'é pa bo. Ok. Mi sa si bo tin, si bo tin PowerPoint tambe bo por share e. Me wak ta kua ta atrobe. I welkom, si ta di bo. Of ta Lourdes. Te mira dos aki, mi sa ta kua. Si bo tin skirbi. Ah, esaki bo ta, ok. Ok, ok. Así bo co-host. Yes. Mi ta, mi ta, mi ta trece su Te tende un tiki abou, ne, of por ta tambe, por ta baha. No, tambe, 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 tambe no ta papiando. Ah, ok, ok. Mi tin dos tema, mi sa kua como de, ok, nos van papia di mensahe de tres angelnan. Correcto. Anto, ok, sin problema. Den e mensahe di e tres angelnan tin e parti tambe di obedensia. Ok. Obedensia, kiko ta obedensia, etcetera. Un nochi na tur hende. Nochi. Mi pone mi camera ku nan ta mira mi ora ei. Mi wak ku e pone bisa bo share. Ok, be to obedience. Ok. Despues, despues mi ta pone e PowerPoint e ora ei, Steven. Porque sa papia Abli? Anto e ora ei, ta entende bon toch? Sí, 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 scucha bo. Espero que tur entende bon. Ok, un bia mas feliz anochi. Nos ta ban papia un tiki di e, e mensahe di e tres angelnan. E mensahe di tenga di tres angelnan ta hopi uitgebreid. E ta hopi hopi grandi, tin hopi kos den dje. Pero nos ta ban papia di un tiki di dje, pasobra mi ke bai papia ora den e parti di obedensia tambe den e tres mensahenan di e tres angelnan. Manera tur rumannan ta, nos a biba kaba den e promé di dos, nos ta den e di tres pa drenta den e di kuater. Mi ta explica un beki tambe ta dikon. Si nos tur sa of sa ku tin e buki tambe The Spiritual Gift of Early Writings ku ta primer eskrito ku por lesi den tokante di e di e mensahe di e tres angelnan. Nos mester komprendé tambe ta dikon Dios a pone e mensahe di e tres angelnan aki. Anto nos ta papia un tiki di esei, kiko Dios kier a hasi ku e mensahe di e tres angelnan. Pasobra ki ora nos ta papiando di e mensahenan di e tres angelnan, di wara wara mi wara bai di e televishon wara. Okay. Mhm. Ok. Ta bek aki. I'm sorry, ora ta snei dor ku a pone kantikanan pa yu skucha. Despues yu a bai sinta den den sala ku mi kasá, anto yu rekemendi ta paga e televishon numa e ora ei. Ok, e e mensahe di e tres angelnan ku ta kuminsá na versíkulo seis di Revelashon dieskuater, Revelashon dieskuater, anto nos mester komprendé e ora ei kiko pakiko Dios a duna e mensahe di e tres angelnan. Sa ku nos ta ban rète kompletamente den tur tres, pero mi ta duna ku e dos proménan sigur, Steven. Anto mi ta kere próksimo bia òf esnan ku ta sigui despues mi lo papia tambe di e tresnan konhuntamente huntu e ora ei. E mensahe di e tres angelnan ku Dios a manda ku nos por lesa na versíkulo seis etsetera, kaminda ku e ta bisa mira otro un angel ta bula meimei di shelu i tabata tin evangelio eterno pa anunsiá, pa prediká, ingles ta bisa bo to preach unto unto them that dwell on the earth, and to every nation, kind, tongue, and people. E mensahe aki Dios ta tabata tin un propósito ku esaki. E mensahe ku a kuminsá, bo por bisa ku William Miller, E mensahe aki tabata tin un, un, kon mi por yam'é? E tabata tin algu den dje pa ku Dios su pueblo den e tempu ei. Nos tur sa ku na diesocho, 1843 e mensahe di e promé angel a start, bo por les'é tambe den Early Writings òf bo por les'é tambe den e buki Spiritual Gift na na 1843. Anto e ta asina profundo ku Dios tabata tin un meta ku e mensahe aki. E mensahe no solamente, no komprendé, solamente e mester a wòrdu prediká na henter mundu, pero e mensahe di e promé angel di dos angel tabata un mensahe di sefta e iglesia di Dios den e tempu ei. Nos tur ta kòrda na 1844 kiko a tuma lugá. Anto mi ke lesa un parti sumamente interesante. Laga mi lesa si si versíkulo shete tambe mesora i ora ei. E ta bisando bisando ku un gritu duru, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra ora di su huisio a yega. Anto And worship him that made heaven and earth and the sea and the fountains of waters. Ke men ku su mira e mensahe ku e mester a bai aki, no solamente e mensahe ku nos mester prediká na henter mundu, pero Dios tabata tin un meta. pa ku e pueblo di dje den e tempu ei, pa forma e pueblo di Dios e tempu ei. Nos tur sa ku Iglesia Adventista no a lanta na diesocho kuarenta i kuater, el a lanta hopi mas despues di esei el a duna e nòmber di Iglesia Adventista. Pero den e temporada ei di di William Miller, Armando White, tur esnan ku tabata studia e e Beibel den e tempu ei, e ta bisando kinan el a wòrdu diseñá pa lanta e pueblo, pa trese e pueblo na un tèst, ya, na un tèst where they shall decide, kaminda nan lo bin disidí. Ta mi lesa fe kuminsamentu, kaminda hermana White ta bisa e ora ei, I saw that God, mi a mira ku Dios, was in the proclamation of the time in 1843. It was designed to arouse the people and bring them to a test point where they should decide. Minister, the minister were convicted and convinced of the correctness of the position to take on the prophetic period, and they left their pride, their salary, and their churches to go forth from place to place to proclaim the message of the three angels' message. But, but as the message um, for heaven could find place in the heart of both as every few of the professors minister of Christ. Kiko ke bisa nos aki nan? Berdad nos ta predica e e e e e mensahe of nan a predica e mensahe den e tempo ei pa tem teme Dios y dun'e gloria, pero e e e e e mensahe ei tabata tin un tabata tin un mensahe ègt pa e tempo ei tambe di e pueblo di Dios pa lanta nan for di soño. Anto hermano ai ta bisa bo ku e mensahe aki, e chasco ku nan a haña na diesocho kuarenta i kuater, nos sa ku diesocho manera a bisa kaba diesocho kuarenta i tres, drenta diesocho kuarenta i kuater e mensahe e promé angel e di dos angel, ya, tabata ta pa trese un sakudimentu den e iglesia di Dios den e tempu ei. Ta p'esei, ta p'esei nos tur konosé historia ku hopi aña ora nan a e chasco ku nan a disidí di bandoná e mensahe i bai hasi nan kos normal kaminda e sobrá otro hendenan si a sigui studia bèk atrobe. Anto e ta bisando e mensahe di e tempu ei, mi ta usando un study Bible, di King James Version di Ellen G. White, anto E mensahe di e tempu ei tabata un mensahe di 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 òf kapítulo dieskuater tambe tabata un mensahe sumamente interesante ku e skritura aki mester a wòrdu kumplí direktamente dor di Juan, nos ta kòrda Juan Revelador. Nos ta haña parti aki skibí den Review and Herald òktober diestres na diesnuebe sero kuater. E indi di e e indi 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 kon ta bisa e palabra yu identification ya identification di e tres angels nan e ta bisa bo Christ tabata Christ tabata pa bini pa segunda bes pero pa prepara pa e evento aki hende mester tabata disponibel. He He has sent the first, the second and the third angel's message. This message represent those who reveal of no sorry receive the truth and with power open the gospel to the world. Esaki nos ta skibi den letter di hermana White, letter shete nuebe na diesnuebe sero, diesnuebe sero sero. E mensahe aki ta of e angelnan ta representá kada un di nos ku ta prediká e mensahe aki. E mensahe ta aki, e tres mensahenan aki ta asina profundo, manera mi a bisa, nos ta wòki bou di bou di e di e bou di e di tres mensahe ku ta bayendo, di tres angel, pa e sera, pa e kaba kulminá tur kos, pa e di di kuater angel tuma over di e Revelashon kapítulo diesocho, versíkulo unu ku dos. Kijk, ku nos por mira e ora ei ku e mensahe, alsjeblieft, ta twende bisa algo hoy? Hallo? No, mi ta kere ku e mic lo a habri. Ah, ya. Revelacion capítulo 18, versículo 1 ku 2. Kijk, ku nos por mira e ora ei ku e mensahe, alsjeblieft. Ah, e grabacion a pasa, no, Steven? Twende bisa algo hoy? Mi ta tende e grabacion ta feedback anto e ora. Ah, ya, ya. Bon mi ta bin bei. Laat mi, wala, laat mi stop e share screen. Ok, lo ende zona mas. Ya, ora, ora ta kla mi ta bisa mi ta pone e, e parti bou di um, obedensia di e tres mensahenan di e angelnan. Keme ku nos por komprendé e ora ei ku e tres mensahenan aki ta asina, asina importante. Asina profundo ku kada un di nos, kada un di nos por por komprondé esaki kon serio Dios ta tumando, kon Dios ta tumando tur e kosnan aki na kuenta. E mensahe bou di e promé angel ku nos a papia un rato ei pa duna pa duna to give glory to God, pa duna gloria na Dios, ta ta nifiká ku mester revelá e karakter di nos òf e karakter di Dios den nos. Pasobra hopi dushi pa prediká e mensahenan aki. Duna Dios gloria i aki pasobra kómikamente duna Dios gloria etcetera pasobra ora di su huisio a yega. Pero nos ku ta prediká e e e mensahe di tres angel aki, nos karakter ta revelá e gloria di Dios. Mi sa ku rumannan ta komprondé mi. Mi ta lesa ki hermana ta bisa bo den manuscrito, ya, dieseis, diesocho, diesocho noventa, e ta bisa bo, To give glory to God is to reveal His character in in our own life and thus make Him know. I pa laga hende sa ku e karakter di Dios ta biba di nos. Bon ku nos ta prediká, pero nos mes ta revelá e karakter di di Dios den nos daily life, den nos bida. And in whatever way we make know the Father or the Son, we glorify God. Então, e manera, den, den mesma manera ku nos, ku nos ta papiando di, di glorifiká nos, nos bida mester laga hende mira ku nos konosé e Dios i e Yu, anto ku nos ta glorifiká esei. Rumannan ta ei tòg? Nos ta ei? Claro, claro. Nos ta ei, Amen. nos ta ei. Amen. Ok. Ke men di ku e mensahe di e tres angelnan ku mester wòrdu proklamá na henter mundu, manera ami semper mi ta bisa, e mensahe mester toka mi mes promé. Pasobra fásil pa bisa un hende, nos tin ku duna Dios gloria, teme Dios i dun'é gloria, pasobra su ora di huisio a yega. Pero kon mi mes ta tegenover di Dios? Kon mi karakter ta na Dios? Ke men di pasobra pa duna Dios gloria, ke men di mi karakter ta wòrdu, mi ta òf mi ta revelá e karakter di Dios den mi bida. Esei ke men di to give glory to God. Mi por bisa tur hende, Steven, bo no mira ki nos tin duna gloria, nos mester duna gloria na Dios, nos gloria na Dios. Pero en realidad, mi ruman, mi bida mes ta refleha e gloria di Dios. Anto nos mester para ketu. So berdad, e ora di su huicio a yega. Era diesocho cuarenta i kuater. Nos tur sa, Cristo a pasa den lugar di Santo pa Santísimo, su huicio a start. Nos tur sa esei. Ki ora e huicio di Dios ta pasa riba ami? Den e buki Palabra de la Vida del Gran Maestro Christ of Objective Lesson, Hermano White ta splika, Hermano White ta bisa i den ta bon pa rumannan por les'e. Nos tur ta bisa òf nos ta lesa, nos ta komprondé ku Kristu ta bini manera un ladron den anochi. Anto bo a bai studia e parti ei, kiko ke men di Kristu ta bini manera un ladron den anochi? Anto Hermano White ta splika esei hopi duidelijk djesei, ku ta huisio ta pasa riba nos. Pasobra un ladron bo no sa ki ora e ta kibra hòrta. Nos no sa ki ora nos huisio ta pasa. Ta p'esei nos bida mester reflehá e karakter di Dios. Un sita tambe di hermanonan ta bisa, mi ta kòrda den kua buki, mi ta rumannan por kòrda mi, Cristo ta bini ora su karak, ora su su iglesia ta ta reflehá su karakter. Pero ta yega un tempu ku Dios mes ta bisa tambe, Ok, te aki mi a yega, ta basta. Awor, tin un parti sumamente interesante den e buki, den e revista Review and Herald, na aña diesnuebe sero seis, ku Hermana White a skibi, ku ta July sinku òf five July sinku. Skucha bon ke ta bisa, The time of God's destructive judgment is the time of mercy for those who have no opportunity to learn what is truth. Nan a comprende mi bon? Nan a bastante? Ke men ke ta bisa Claro. bou di e titulo Large Number Accept the Truth. Anto e ta bisa den e tempu ei, den e tempu di Dios su huisio ya destruktivo, ta e tempu di misericordia pa esnan ku no tabata tin oportunidat pa konosé òf pa siña e bèrdat. Awor, ami ku bo, nos konosé òf sa di e bèrdat. Nos bida ta reflehá e gloria di Dios, e karakter di Dios. Sa ku ruman ta komprondé? Nos ta papia the present truth, no ta bèrdat? Ta papia di dje e bèrdat presente. Nos ta papia di dje masha bon mes. Kiko ta bèrdat presente? Pasobra tur tempu, for ora Génesis, Adam a peka den Génesis kapítulo tres ku Beibel ta registrá, no, ya kaba e bèrdat presente a start pa e tempu ei. Anto nos ta wak tambe tin un bèrdat presente. Bèrdat, Hermana White ta bisa nos, nos mester prediká e mensahe di e tres angelnan. Pero what about nos bida ku mester wòrdu reflehá den e mensahe di e tres angelnan? Pasobra Pablo di, predikando evangelio, anto mi mes bai pèrdí. Ta ku ruman ta komprondé mi? Claro, claro. Anto, nos por predica e mensahe di e tres angelnan, berdad? Ya, ora di dos angel a bini, mi menciona tambe na, na, na versículo, um, na versículo 8. Enta berdad? Ku Babilonia a kai, etcétera, ku Babilonia a kai, Babilonia a kai dobel, tanto spiritual como físico, literalmente, ku el a kai. Ke men nos por prediká i masha masha bon. Ya komo ta un vigilia, mi ta kere mi ta kere e vigilia aki ta pa pone nos riba e kaminda ku nos mester ta. Pasobra dikon? Mi ta kòrda ántes, mi enfoke tambe tabata ta mi tin ku prediká hende nan tende ki Hesus ta biniendo bèrdat, Hesus ta biniendo, mester mester prediká e evangelio, mester duna Dios gloria, fear God and give and give glory to him. Pero ora mi a bai sinta profundisá den e tres mensahenan, anto mi di e mensahe aki ta ta prediká mi mes. E mensahe aki ku mi ta usa prediká, e ta predikando mi mes. Dikon e ta predikando mi mes? Pasobra manera mi a lesa den manuskrito kapítulo diesseis na diesocho nobenta, ya, to give glory to God is to reveal His character in our own life. Nos ta reflehá e karakter di Dios den nos propio bida? Ta. Anto ama yega na ama yega na un konklushon, ya, ama yega na un konklushon, e bèrdat presente pa pale ta to obey God den nos tempu aki. Pasobra dikon? Ora tur e kosnan aki tuma lugá, Steven, tur sa kiko ta bai tuma lugá. Pasobra nos tur konosé profesia, nos tur ta studia, nos tur ta prediká. Pero ora e kosnan aki tuma lugá, ami ta obedesé Dios 100%? Sí, te kos. Pasobra na ken Dios a bisa, Bai for di mi, mi no konosé bo. Esnan ku Tin ta bia hasi. nos ta kuele relat'é na iglesianan òf na otro iglesia, bisa si mi konosé Cristo den bo nòmber mi hasi kiko, den bo nòmber mi hasi kiko, mi hasi kiko, ta bisa bai for mi, mi no konosé bo. Kiko ta duru den e kos ei? Ku Cristo bisa nos, ami di 35 aña den e mensahe, pale mi konosé bo. Pasobra bo no a reflehá e karakter di mi. Ta felo. Ta duru. E dies birgennan, e fiesta di kasamentu, ku ta na kapítulo 22 di Mateo. Ora e tata ku a hasi e fiesta pa su yu hòmber, E rei a sufri eso pa su yu hòmber. Ora e ta na final, e tata ta puntr'el, e bishitante, Ki mishi bo den e fiesta? Unda bo paña ku ta representá ku nos ta prediká, ku nos ta profesá to give God the glory? Bo tin e karakter di Hesus bistí? Ke men di ku e promé mensahe, e promé angel ku hendenan ka sali pa prediká, ta dushi ora bo les'el ku ta Dios mes a laga e chasco tuma lugá. Bo les'el den e Spiritual Gift, volume un. Hermano, a bisa Dios mes a traha e chasco aki. Dikon el a traha e chasco aki? Pa saka e bagasnan den e tempu ei afó, pa sigui esnan si ku ta leal na dje. Anto esei a tuma lugá Puede ser The Spiritual Gift, capítulo, capítulo 23, na página, tanto den na ingles, entonces den na ingles, en página 133. Mi rumannan, ta bisa mi ta bisa, papia, papia di e tres mensahenan di Steven, lo mi tuma tres ora, cuatro ora fei. Fei bosnan. Ta ku ruman ta komprondé mi. Sí, ta profundo. Asina, asina profundo. Anto wak kiko e ta bisa nos aki, manera na manuskrito 92 1904. The church has become as described in the 18th chapter of Revelation. Why are the message of Revelation 14 given? Because, Bo ta bisa, because the principle of the church has been corrupted. So como di con mensahe di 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 e prome angel a worde duna? Pasobra e ta bisando bo akinan, pasobra e mensahe di Revelacion 14 di cual a worde duna, e ta bisa pa motibu. Ku e prinsipionan di e di e iglesia a wòrdu korumpí. Awor historia ta ripití bèk atrobe. Ya. Kiko Dios a hasi? Trese un zarandeo na diesocho kuarenta i kuater. Ta bisa bo por lese manera mi a bisa den spiritual gift. Trese un zarandeo na diesocho kuarenta i kuater ku ora nan a kere ku Cristo a bini loke Cristo a pasa di santo pa santisimo. Lo tur esnan, hermano a bisa, tur esnan ku no tabata revela ta tin e karakter di Cristo a bandoná bai. Anto yora el a duna su spiritu bek di nobo pa esnan si ku a keda pa ban kuminsá bek di nobo awor. Ta mesun kos ta bai sosodé atrobe den nos tempu. Nos iglesia ta den nos tur sa kiko ta pasando ku nos iglesia, òf no? Claro, claro. Tur sa ku iglesia ta wòrdu korompí asina. Nos tur sa e apostasia di Alfa i Omega. Nos tur sa esei. Pero what about myself? What about myself? Mi karakter ta glorifiká Dios? Mi ta mi ta revelá e karakter di Dios? P'esei ami pali no ta focus mas riba hende eifo etcetera ke kosnan. Loke ku mi ta focus ta pale abo ora bo huisio pasa kon Dios lo haña bo. Esei te ko. Steven dushi prediká e tres mensahe di tres angelnan. Nos iglesia ta master di e kos ei. Nos iglesia ta master. Mi tambe ta gusta e mensahe di tres angelnan. Te ora mi a para ketu predicando bisa einan duna gloria na Dios pasobra te a traha ten a te a traha a shelu i tera fontein etcetera ku tur e kosnan ei. Pero pale bo por para den huisio? Bo por para den e huisio i adorá e Dios berdadero, Steven? No, no, sí te pregunta, pero. Mi sa ku ta ta komprondé mi. Koki ta hopi serio, bèrdat. Ta hopi serio. Sa ki dia tin atrobe lo mi lo mi lo mi bin bèk den mensahe di di dos aña. Mi ta kere yoshi si promé so mensahe di tres aña, bèrdat? Pero ma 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 para ketu na e promé. Si e promé, si e promé mi no a suprasá e promé, mi no por suprasá e di dos tampoko. Ora mi lesa ku Babilonia kai, Babilonia kai, the great city, because she made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Hermano White ta splika nos, si nos a kustumá kibra e Sabat, no warda e Sabat manera mester ta, den último tempu ta fásil pa bandoná e Sabat. Rumannan, ama bira wak mi ta wak mi mes na promé lugá. Mi ta revelá esei. Ya, e ta sigui bisa nos aparentemente di henter mundu ta kulpabel di a di risibí e e e marka di e bestia. Pero, mi rumannan, mi ku bo ta warda e mandamentunan di Dios. Bo sa mas mi sa si mi sa ku porque pa mi den Romanonan kapítulo shete lie lie ta dies Ok. ora ta bati et aki dieskuater Romanonan kapítulo shete versíkulo dieskuater. Ok, ora mi kue. Anto i ora mi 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 ke share e e e powerpoint aki nanan. Ya, anto e powerpoint aki ta bai nos ta bai papia di obedensia pasobra Revelashon dieskuater Versíkulo seis i shete ta papia di obedensia. Sa ku ruman ta komprondé? Romano shete, dieseis. Romanonan shete, Versíkulo 14, ke ta bisa nos? Utele. No, ta mir'é toch? No. Ok, pasobra nos sa ku lei ta spiritual, ma ami ta di karni, bendí komo esklabo na piká. Ok. Steven, kiko lei ta? Spiritual. Ta bo la hasibo un pregunta atrobe. Sa ku bo sa nan si. Si lei ta spiritual, kon mi por hasi warda lei? Bo mester bira spiritual pa ward'é. Exactamente. Mi pregunta ta bin, mi ta spiritual? Sí, tipo. 35 aña den iglesia sintá. Mi ta spiritual? Mi ta duna gloria na Dios? Mi ta duna gloria na Dios? I am fearing God. I am giving God the glory ku mi bida, ku mi karakter. Mi ta manera Dios ke pa mi ta. Nos ta kondená, nos, nos, nos ta kondená tur hende. Òf nos ta bisa tur kos, tur hende. Pero what about myself? Ivan, ga mi share esaki. Sey, ke mi, mi no, mi, ainda mi no drenta mes den e, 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 e di dos angel. Ta sumamente krusial. Sumamente krusial. Ora bo lesa na versíkulo, versíkulo no, sorry, página 35, bou di mensahe di e promé angel, e ta bisa ku Dios a saka tur e hipókritanan den e tempu di e chasko di diesocho kuarenta i kuater. E purifiká su iglesia e tempu ei, promé ku el a haña nòmber Iglesia Adventista. Iglesia Adventista start na diesocho seis dos bai ariba. Kier men di, mesun kos historia ta ripití, Dios ta bai saka ami ku bo afó si mi ku bo no ta revelá, reflehá su karakter. No wak hende afó, nos tin wak nos mes. Bèrdat, tin hopi kos ta sosodé den Dios su iglesia. P'esei zarandeo ta ei, pa saka nan afó. Anto ami mester wak ku ami no ta un di nan, ku Dios ta bai sakudí afó. Anyhow, unda mi a keda, Steven? Romano bo ta ta e ora, shete Ya, djes ya, e ora kuater. si ba, ba, ba lesa Romano pa mi, bèrdat? Anto e ora ei, Mi ke pone e PowerPoint, Steven, anto Sí, mi ta shit. kere otro bia lo mi drenta den e mensahe di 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 e di di dos angels ku boso tin. Boso tin henter e luna ki boso tin papia, boso tin papia over di dje, toch? Sí, sí, juist. Henter e luna ki tin papia di dje. Ok. E e Con parti Teco. tambe ta hopi krusial kaminda bisa bo ku un grupo grandi lo apseptá bèrdat ki ta bisando bo den e tempu di Dios su su huisio destruktivo, ya, Ta it is the time of mercy for those who have no opportunity to learn the truth. Ke mende ku nos por komprondé esaki sumamente interesante, ya, ku loke ku ta bai sosodé, mi ku bo ku ta den iglesia òf ku a bandoná iglesia no tin oportunidat bèk si nos no kambia awor aki. Ke men di e mensahe ku tin ku bin despues, ku mester iluminá tera ku tur e kosnan, si mi ku bo no ta revelá, reflehá e karakter di Dios ta fu. Nos no tin oportunidat. Steven, kon mi ta hasi pone e parti aki riba riba riba? Share. Mi ta share òf mi ta mail bo e, bo ta pone despues, no sa, ami. E bek aki nanan, got it, ok. Ta mester esaki grandi, full screen, ok. Yeah. Share screen, no? Sí, share screen. Ok, share screen. Ok, esaki. Share. Juist, ik zet hem juist. Sí, nos ta mir'é. Ok, nos ta mir'é ta bon. Um, mi no ta bai de ariba, ariba, ariba. Ok, e ta papia to obe, to be, um, be obedient. Ta bai nos tur konosé Samuel. Dios no tin mester sakrifisio, Dios ke obedensia. Juist. Esei Dios ke. Obedensia. Bo por ta lider, bo por ta ken ku bo ta, Dios ke obedensia. For di Genesis te na Revelashon, the Bible has a lot to say about obedience. In the story of the Ten Commandments, we see just how important the concept of obedience is to God. Den Deuteronomio nos por mira ke resumí, Obey and you will be blessed, disobey and you will be cursed. Ku nos por mira e ehèmpel ku ami nos ta haña den Tèstamènt, den e Tèstamènt Nobo, pa siña di tur e kosnan aki di Hesus. Oke, esaki ta un parti, Steven, mi ta mand'é, mi ta kere bo pa share, ku mi ta mand'é den mail pa bo, anto bo ta share Sí, ku e rumannan, yes. Ya, djis pasa lia lia riba dje, Obedience Part 2, anto i ta ban papia e ora ei. To obey is better than sacrifice. The, the sacrifice offering were in the, themselves no value den e bista di Dios. Ke men di, e sakrifisio no ta tin ningun balor loke e hendenan tabata hasi e tempu den bista di Dios. They were designed to express on the part of the offer their penitence of sin and faith in Christ. Pero, loke Dios su lei ta demandá, obedensia. Pero sin penitencia, sin fe i un obedensia di kurason, no tin balor. Ke mi por hasi tur kos, prediká, mi por ta kiko mi ke, pero Steven, si mi no ta obedesé Dios, no tin balor. Korekto. E no tin balor, e ta sin balor. Great Controversy, diesocho ocho ocho, página 634, na ingles. Meskos ku a sosodé ku Saul. Meskos ku a sosodé ku Saul. Saul mester a warda Samuel yega pa hasi e kos ei. Ta lesa parti bisa, While they refused to believe and obey some requirements of the law, they persevered in offering up to God their form servant of religion. There is no response of the Spirit of God to such servant. No matter how zealous men may be in their observance of the religion um, ceremonies, the Lord cannot accept them if they persist in willful violation of one of His commandments. Dios no tin. Steven ta para aki ta desi esaki anto mi ta mand'é den mail pa bo anto bo ta cosa yori. Yes. Obedience in the Bible, ya. Obedience in the Bible is the practical of acceptance of the authority and the will of God. Kuantu di nos ta apseptá práktikamente e outoridat i e boluntat di Dios? Nos ta biba di akuerdo ku Dios su boluntat? Nos ta bisti, nos ta limpi manera Iglesia di Revelashon 12? It includes both submitting to Him and to expressing that submission in action, word, thought. Be obedience is to be in agreement with God. Si mi bida no ta obedesé Dios, mi no ta den akuerdo ku Dios. Yes. Which is to be in the position of power in Christ. Biblical obedience refer to trusting, submitting, hearing God's word, and surrender to God. Disobedience is the cause by rebellion, rebel, rebellion and distrust of God. Ko ta serio, Steven. Yes. Esaki ta e prome angel so. E ta serio. Yes, Parti, parti dje, parti dje prome angel ainda, ainda tin un Ainda, ainda ta kla. Ke, ke, ke men di pa nos por komprende bon, Steven, loke ku ta pasando nos ku ta forma parti di e iglesia di Dios, ami a mes nos ta obedesé Dios den tur su rekisitonan. Promé ku mi prediká un hende, Steven, promé ku mi promé what is obedience, what, what does obedience mean? It's a simple term. It means hearing the God, word of God and acting on it. Esei. It is when we completely surrender to His authority and base our and base our decision and our action on His word. Ke men di si mi ta biba, no ta hasi Dios, Dios su palabra mi bida, of mi ta obedesé Dios. Anto e ora ei ban prediká e mensahe di tres angel. Yes, e ora ei. Ora ei. This imply aligns our will to God's will, doing what God asks us to do. Esei mester sosodé. Yes, es mi por mi por mi por concluí ori ku si mi bay prediké tòg sin ta obedesé Dios mi mes, mi ta predikando un mensahe sin poder. Sin poder! Pasobra e Spiritu di Dios no ta kompañá mi bai, pasobra mi mes no ta obedesé Dios 100%. Mi mes no ta obedesendo Dios. Ya, but by praying in Christ, in Christ's name means much. It means that we are to accept His character. Yes. Manifestá su spiritu and His work. P'esei, Hesus a seka bou di bou di un promesa, bou di kondishon, If you love me, he said, keep my commandments. He saved man not in sin, but from sin. And those who love him, those who love him will show their love by obedience. Steven, si mi hasi un pregunta, nos ta stima Hesus? Nos ta stima Hesus? Bueno, ma di kere tur hende lo bisa si. Tur hende ta bisa si, pasobra niun hende ta bisa nan ta stima diabel. Amen. Amen. Niun hende ta bisa nan ta stima diabel. Tur hende ta bisa nos stima Hesus. Pero, mi stima Hesus berdad? Si mi ta bisa mi ta stima Hesus, if ye love him, he say, keep my commandment. Kiko ta mi, kiko ta mi, kiko ta, kiko ta su mandamentunan? Those who love him will show their love by obedience. Ja. Na mesun. Asina bisa tur hende. Nos por prediká mensahe na tur hende. Nos por bisa tur hende kon biba, kon kome, kome vegetal, bisti bunita, sin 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 feita kabei wowo, sin seña den kabes, no sin lushi, nada, sin rechi, nada di konai. Even, do we love Christ? No. Do we love Christ? Dia nos a siña stima Hesus, sin will become hateful to us, Desire of Ages. Dia nos siña stima Hesus, kiko ta bida eterno? Konosé Cristo. Exactamente. Ora mi konosé Hesus, esaki lo ta parti di mi bida. Yes, yes. E temor, e temor pa Dios ta odio kontra piká. Kontra piká. Awor, nos tur ta biba di akuerdo ku Dios su boluntat. Hesus di, loke ta imposibel pa hende ta posibel pa Dios. Amen. Entonces loke nos tin ku hasi ta, the present truth is to obey God 100%. Pa mi terminá, Steven, ban ku mi den e buki di, mi Bijbel ta. Di e, kon si mi Bijbel? Dime, si mi no ta ekiboká, wak pa mi no, un Kronika 6, 19 segun mi. Un Kronika 6, 19 segun mi. Si no ta dos Kronika, warda mi wak pa mi terminá awe nochi. Otro un bia, si akaso si bo sta no ya rabia riba mi awaki, bo ta por bisa mi bek. Ota dos. Dos, seis, nuebe, den wak. Dos, seis. Dos, seis, nuebe. Dos, seis, nuebe. Otro nuebe, dies, seis. Ah, sí, dies, seis, nuebe, sorry. Di uno, un crónica? Dos, di dos, di dos crónica pa nos cera mi noche. Otro un dia bo bisa mi yora, mi ta, mi ta caba, mi ta caba um, uh, e prome angel pa mi drenta e de di dos angel. Ok. Si e prome angel, mi bida no ta duna gloria na Dios, no ta teme Dios, duna Dios gloria, e di dos angel no tin nut. Juist. Bo ta Te pa kai mi huntu di kuné. tres. Te pa mi por acepta e di, e di kuater angel ku tin ku bin. Juist. Baie? Esei to? Ok, sí, esei, korekto. Paso, wowo di Señor ta move bai bin dor di henter tera, pa e por sostené fuertemente esnan ku nan kurason ta kiko? Kompletamente di dje. E ta papia di mitar, mitar kurason? Kompleto. Shen por shento. 100%. Awor, mi pregunta ta, promé ku mi bisa wende, abo tin ku asiptá. Bo bida ta 100% pa ku Dios? Kon Dios por bendishoná nos awe nochi? Yes, Take yes. over. Ja. Mi ruman Palé, Dios No tin bendishoná pregunta, bo. tin pregunta? Aha, sí, rumannan tin mag, eh. Promé ku mi bai, pasobra mi bai wak mi bai hasi mi diligensia. E rumannan Mi kere. pregunta yo a ti. Mi ta kere ta duidelijk. Ese. E ruman Sorry Palé. ku mi ke pidi mi diskulpa ku mi por a papia tiki duru. No a papia duru pa bo, ma papia duru pa mi mes. No, pero ta asina ta. Ta pa mi mes. Anto nos a tun tun hende ku a hisa man si ku meke of no? No. No hisa man. Hende rumannan pasa un felis anochi. Sigui ke Yes, sobrá yes. oradornan. Laga nos Amen. bisa Nos e ta otro un biaha ku Dios su poder. Danki pa e mensahe, Ta brother. ebo yori, Steven. Sí, nos ta kontek pa nos por sigui ku e otronan. Ah, wel bon. Nos a kaba ku e Oké, promé, bon. sigui ku e sobrá. Bo. Lo mi, lo mi vòl bastan sirbi mi telefòn. So aki na kas mi ta riba mi laptop, pero mi ta join riba mi telefòn sigui pa mi bai pariba di. Ah, wel bon, bon, bon Bon, rikaminda. rumannan tur, bon nochi, felis mainta na Hulanda. Nos ta tende tur kos bon. Bon. Amen. Danki, Amen. ruman. Amen. Danki p'e mensahe, brother. Amen. Amen. E tabata tremendo y loke brother a bisa hopi di nos por ta no a para ketu. Pero tabata tremendo mensahe ku Dios a papia na mi mes obviamente mi mester a para ketu mira berdad na mi mes. Danki brother. Amen amen Amen. Juist. Amen. Kere nos tur om. Nos Amen tur. amen. Gloria na Dios. Na Dios Amen. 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 Yes. Eso sí, ora mesun koki. Eh, ok. Laga mi djis wak um, Biola, no? Biola t'ei. Biola t'ei. Mm. Pati no t'ei. Biola, Pati. Ah, tiene tambe de mire aki. Sí, mi t'ei. Ah, ok. Ok, hermana tiene parte di ku ta sigui despues. Para un rato asina. Mi sinta aki bo. Bon dia, ruman. Felis siman nobo. Yes, buenas. Si mi ta tin un etapa di un testimonio, anto un kantika. Ja, oké. Sí, sí, mi taba duna un testimonio di mi ta mi ta kanta kantika promé mi ta mi ta duna testimonio. Ah, un sekondo, sina. Oh, mi a kai den soño un rato. Sí, buska kantika. Lord, I want to be in my heart, in my heart. Lord, I want to be a Christian in my heart. In my heart, in my heart, Lord, I want to be a Christian in my heart. Lord, I want to be more loved in my heart, in my heart. Lord, I want to be more loved in my heart. In my heart, in my heart, Lord, I want to be more loved in my heart. Lord, I want to be in my heart, in my heart. Lord, I want to be more in my heart. In my heart, in my Lord, I want to be more in my heart. Lord, I want to be like Jesus in my heart. In my heart. Lord, I want to be like Jesus. In my heart. In my heart. In my heart. Lord, I want to be like you. In my Amen. Mi testimonio. Luna pasá, Hans a haña un un papel di belasting ku e mester a paga 10,000 euro bek. Anto esaki ta un un debe di kuantu aña pasá? 18? 18 aña pasá. Ta un ko masha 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 bieu mes. Ora nos a mira ora e papel ei a bin aden, mi di e e 10,000 euro awor nos no tin debe, nos a hasi tur nos bes pa nos no tin niun niun debe di nada nada nada, nos tin niun solo. Ora nos mira e di e resibo ei, e a spanta, mi tambe a spanta di 10,000 euro nos nos tin ku pag'é, e tin ku pag'é mes ora he. Mi di e e awor ki 10,000 euro, unda nos ta saka 10,000 euro awor ki pa paga bai duna un belasting 10,000 euro? Mi di kuné bo sa no, nos ta bai na Señor, nos ta bai hasi orashon, nos ta bota e kos aki nomber den man di Señor. Anto e kos ta keda basa, pasobra nos ta bezig awor ku nos ta bai Kòrsou otro aña. Pa mi subrina su kasamentu nos ta bezig ta spar duru pa nos por bai. Mi di awor ku nos no tin bai bai denter un regeling awor aki pa bai paga e 10,000 euro bisa ku bo tumba bai drenta schuldsanering nos por bien lubida di nos por bien saka Kòrsou for e mente pasobra awor ki bo ta drenta schuldsanering nan ta esun ku ta bai kontrola bo sèn desi ora bo no por hasi nada. Disi nos ta buta kòke ku bo den nòmber di Señor nos ta bai nos ta bai hasi orashon ma ku e papel ma bot'é abou mi di Señor mi ku mi ban nos ta bai hasi orashon. Nos a hasi orashon huntu nos a bisa Señor e debe aki ta un debe masha bieu mes anto nos no sa kon e kon e kos si ta bai wòrdu solushoná pero nos ta buta e debe aki den bo nòmber anto Señor abo deal ke abo deal ku e situashon aki e debe aki pero ami tin mester mi pas Hans tin mester su pas anto sabiendo ku. Hans ku su problema di su epilepsia. Tur e koni tambe por ta stress ku ta bin ku tambe ku ku por lanta bo epilepsia. Nos a buta koki den nomber di Señor, nos a resa tokante di nos a laga e i. Pero tòg el a disidí tòg ku e por bai yama ke mende di di debe ni mi ta bini na nan nomber ora aki. No schuldsanering no ta deurwaarder tampoco kon yama hende nan su nomber atrobe ni. Hende un di boso por kòrda e nomber di dje pa mi? Mi ta bini e nomber awor aki, pero kestion. El a yama gemeente anto gemeente a bisa si nan a si esaki ta un debe masha bieu mes pero e tin ku pag'é. Pero tambe nan a bisa n'e e mesun momento bai check na riba bo ora bo subi internet bo ta bai den Bo ta bai riba e website unda hende ku tin ku ta tin debe, si bo nòmber no a sali for di den e for den e lista dje hendenan ku sa tin debe. Anto bo bini e nòmber awor aki dje Pero kestion el a bai chèk e nana anto el a mira ku tin un Hermana, por ta por ta til? Na til? No, til no. Mi no sa si ta til e ta, mi ta ègt mi no ta bini nòmber awor aki. Pero bo por chèk wak si bo tin debe. Bo ta drenta bo bo gegevensnan di na belasting, anto bo por mira si bo tin debe esnan, pero komo mi no por bini nòmber awor aki. Anto el a mira ku ta tin un debe e nan habrí, pero e debenan ku tin habrí ta nada kompará ku esun ku nan a manda p'e. Pasobra den e den e kemikoi tin koko akumulá bira 10,000 euro. Pero e kuestion nos a mira e debe ei, anto el a yama nan, nan a bisa si ku tin ku pag'é. Ora nos a hasi orashon, nos a buta e situasi aki den nòmber di Señor. Despues di dos siman, no, dos siman no, si despues di dos, tres siman, nos a haña un karta ta bisando, e karta a bin kas, anto ora nos a habri e karta, anto Hanson tabata ei, e ta haci su ruman. Mi a habri e karta, ora mi a habri e karta, den e karta tin skibí, Meneer Korregever Dispensa, nos a hasi un kibukashon ku bo no tin niun debe serka nos. E koe ta un debe masha bieu mes, ta un debe masha ten ke ta pagá. Dus bo no tin debe na dje. Mes ora mi a yama Hans, mi a bis'é mi tin bon notisia pa bo. Gemeente a kabi manda un papel bisa ku bo no debe nada, ta un debe bieu, anto nan a pidi masha diskulpa mi pa e fai ku nan a hasi. Wèl, mi tabata asina kontentu no. Amen. Mi tabata asina kontentu, mi di 10,000 euro awor aki, no, ta hopi sèn, ta hopi hopi sèn, anto pa bo tin ku bai pag'é mes ora. Dios ta grandi, Dios ta intervení aki den nan. Amen. Danki na Dios. Amen, amen. Serio, serio, mi no tin palabra. Oracion a wòrdu skuchá. Nos ora bin kas bèk, nos a bai na nos rudia, nos a hasi orashon, nos a bira, Señor, danki, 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 danki pa kontestá nos orashon. Amen. Ègt, un peso ègt a kita for di Nos lan, ja. For di nos lomba, pero no mas tantu pa ami, pero mas tantu pa e. Juist. Ègt, mi no tin palabra pa pidi Dios danki. Anto, den e otro manera, den e otro orashon ku a rospondé, ku Dios a rospondé mes mes ora, tabata djabièrnè, Ora mi kolega bin ta ami ku a sali tra mesora yega trabou mesora. Ami yega trabou pareu den un pason un ni mei ora di sinku minuto pa mi yega trabou a keda sinta abou e a bai ariba. Den un ratu ora mi a mira ta sali sali bai abou. Pura pura ta sali bai bai kas. Di hè, ta di kon e ta bai kas lihe bai kas sinta kabe la kabe yega pero pura. Pero mi no a wòrdu, mi di kuné, mi di osea loke sea ku a pasa, loke sea ku ta sosodé na su kas, mi di Señor, sin ta sabiendo kiko a pasa ainda hè, mi di Señor loke sea ku ta ku mi kolega ta bayendo kas awor aki den pura, Señor abo sa ta kiko, Señor abo a intervení pa mi kolega. Ora mi a bai ariba, mi a puntra mi otro koleganan, ke a pasa ku Junais ta bai a bai kas bek? Nan di ku no tin kon na kas i situashon na kas i el a mester a bai kas mesora. Tomas atardi Ora mi a bin kas, kualkera ta molestia mi, te ora na trabou. Dikon el a bai kas? Ke ta pasando? Pero mi no keda hasi mi trabou. Mi a yega kas, mi a bisa mi Beulah, mand'é un mensahe, mand'é un mensahe. Mi a yanda un mensahe ku mi, Junaska, tur kos ta bon? E di, No, Beulah, tur kos no ta bon. Mi ta konta bo despues. Mas mas den atardi, mas lat mi, el a bisa mi, enton esei ta e berichtnan ku mi a manda den e grupo di orashon pa bosnan, pa sa ku ku Señor, nos Señor ta grandi, ora nos ta, ora nos tin nos konan, Señor ta bisa bin serka mi i ami ta ku anto bin ku boso problema serka mi, anto ami ta pa nos protei pa nos koleganan. Dia ku pasa na trabou, semper mi ta kòrda nan. Mi tende ku nan tin un kon, mi ta yama nan, mi sor, mi bisa nan, Ban, nos ta bai den kama patras, nos ta hasi orashon. Nos mester tei pa nos koleganan, pasobra nos mester ta un testimonio pa nan. Anto mi ta gusta ku Edmira tambe ta hasi tur ora na su trabou. No solamente na trabou, pero tur loke sea, nos tin ku tei pa otro, pasobra ta nos, Dios no tin nos na nos trabou einan por nada, e tin nos einan pa un motibu, pa nos por galma e almanan aki pa pa Señor. Amen. Anto esei Señor a kontestá Amen. un kolega su Orashon ku su yu ta por a sali bèk afó for di prizon i por a bai kas. Inosentemente nan a drenta na drenta su kas, kebra porta drenta, bai ku su yu, kere mirando su yu pa hende robes, eh, bai ku su yu. Lugá ta hende. Sí. Dios ta grandi. E yu ei ta por a bin kas, anto e mama ku e tata por tabata rustu trankil. So mi por imaginá mi kon e mama ei tabata mirando nan ta bai ku nan, mi sa si ora el a yega nan a bai kuné a kaba òf kon, pero kestion nan a bai, nan a bai ku su yu. Tur kos no ta koe hasi bo loko. Claro. Anteriormente ke yu ta inosente. Danki Señor ku el a intervení pa mi kolega. Amen. Bo ta na kas be. Amen. Dos testimonionan. Amen. Amen. Dios ta grandi tur ora, tur momento. Amen. Ina mes. Mal, tin ku pidi Señor danki. Yes, yes. Nos agradeci hermana Beulah pa e e dos testimonionan y e tambe e e himno tambe dedica na Dios. Asina ta cu Dios sigui benciona bo den bo trabou, caminda bo ta pa bo por ta un testimonio bibo. Nos ta sigui pa nos ruman Edmira. Tambe cu tin un parti, despues pa nos cera den oracion y nos ta sigui despues cu nos ruman Edson. Dus mi ruman Edmira ta ey? Yes. Ay, den auto, anto yo no di, si yo lo bai dilanti kaba mi yes. Okay. Um, a mi por bisa, uh, testimonio te tur ora tur momento, den kosnan bon i menos bon. Anto ami por bisa be nochi, so mi sa, mi ta gusta papia hopi. Pero mi ta bisa, Señor, ora ku bo tin tur bo karganan, Tur problema bo no ta mira e e salida, bo kai na pia di Hesus, bo ta haña un pas i bo ta keda asina trankil pasobra bo sa e ta bolbe rekordá bo den ken bo a kere i den ken bo a entregá tur kos. I komo hóben di 36 aña, for di mi mucha bin ariba mi por bisa ku Dios tabata tei ku mi bou di tur sirkunstansia. Apesar di hopi kos, tin heridanan ku ta kurando dia tras dia, anto i Dios a hasi hopi kos pa mi i a skapa mi for di hopi kos. I mi ke i kada dia mi ta pidi Señor pa mi por stim'é di bèrdat, pasobra den kada kos mi ta mira su amor pa mi ta grandi. I si mi sigui papia mi por yora mes, anto si mi ta tene kòrtiku, pero avenochi mi ke duna Dios tur honor i tur gloria pasobra e ta bon ku nos kada un. Apesar ku nos ta desobedesé Señor, Señor ta mustra nos su amor asta ora ku nos desobedesé Dios. I na hoben mi a aseptá Hesus ku dieskuater òf diestres aña. E tikinan ku mi a haña mi a tene na Hesus, pero kanando den mundu, pero kontando hende di Hesus. Pero anochi loke ruman bale a para ketu na dje ta, promé ku bo entregá otronan ken Hesus ei ta, abo mester duna Dios gloria 100% pa bo por duna otronan. Esei ta un bèrdat. I Señor a mustra mi tambe den e 35, 36 aña aki, hopi kos Señor a siña mi pa wak na mi mes. Tin dia ta un tiki difísil, pero ora mi para ketu, Spiritu Santu papia, mi bisa, Sí, Señor, ta ami ta malu. Ta ami ta malu, mi mester di kura, kura mi, yuda mi. Tin dia no ta fácil, pero tin dia ta bai. Señor ta mustra mi ora bo para ketu laga ami obra, bo ta mira mi mannan den bo bida. I mi tin hopi testimonio, pero mi ke konta di loke Hesus a hasi pa mi den mi bida. I ora mi a pasa den mi krisolnan asina fuerte, mi no a pasa malu na Hulanda, Pero den mi relashon ku mi tabata tin sí, pasobra Hesus a mustra mi vários bia ku hende ki no ta pa mi, pero mi a keda, nos a keda, kon ta bisa, pretendé hopi kos. Pero dado momento Hesus mester a manda mi plat, lomba kontra e muraya, pa mi por rekonosé ku mi a laga su man bai, i el a trese mi bèk. I avenochi mi ke ma duna Steven e kantika, mi tabatin tres kantika ku Hesus tabata ta e sosten pa mi den e tabata tin hopi, pero tabata kosta mi asina pa mi por a bisa kuainan. Pero den mi momentunan Dios tabata ta ku mi, pasobra el a bisa mi, ami ta komprondé bo dolor. I si bo por djis laga nan e rumannan por skucha e kantika, mi tabata tin tres, pero esaki tabata esun. Ku Dios a bisa. Aku lo mandé, lo mandé pa mi. Sí, sí. Dios siempre comprende tus lágrimas. Acá mi va, Ah, ya, sí. Sí, sí, Sigui sí, tene sí. na Hesus i laga nos sigui obedesé Señor pa nos por mir'é cara a cara. Esei mi kier a bisa. Yes. Amén, amén. Nos te voy ponerle. Ok, rato bi abre aquí nan. Te voy aquí. Ya. Yes, nos tiene te voy a abrir. Sí, esaki tiki memory, ya. Un momento. Bisa ta loading. Preguntas tú por qué lágrimas ves caer, sufriendo estás y no lo puedes soportar. Dios siempre a tu lado está y no te dejará. Dios siempre comprende tus lágrimas. Te cuidará cuando herida tu alma está. Él la ve caer y a tu lado Él siempre está. Contigo llora Él y te ayuda a vencer. Dios siempre comprende tus lágrimas. Pruebas siempre habrá y lágrimas vendrán cuando el dolor va oprimiendo el corazón. Jesús a tu lado está. Él juzga tu llorar. Dios siempre comprende tus lágrimas. Te cuidará cuando herida tu alma está. Él la ve caer y Amen. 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 Bueno, nos ta gradisí nos ruman Admira pa e e testimonio. Dios sigui Amen. bo, sigui duna bo forsa den bo kaminata ku Hesus i bo kresementu tambe dia a dia, manera kada un di nos tambe tin di krese dia a dia ku Hesus. Bueno, nos ta bai den un palabra di orashon. Nos baha nos kabes, Tata di amor, awe nochi, Señor, nos ta bin bo dilanti, Tata, ku e e mensahe ku nos a skucha den mente, nos a skucha en bèrdat, Señor, ku promé ku nos sali, nos mes mester ta obedientenan, hendenan obedesido na bo palabra. Asina ta, o Dios, Tata bèrdat, yuda nos pa ku esei, pa nos hasi e entrega total, Señor. En bèrdat, tin bes nos kurasonnan ta duru, Nos ta skucha bo palabra, pero e no ta haña, e no ta kria rais den nos i e no ta duna fruta, Señor. Pasobra nos kurason ta duru, pero Tata duna nos un kurason di karni. Asina, Señor, ku bo palabra por haña lugá den nos kurason i en bèrdat nos por ta hendenan ku ta pone bo palabra den práktika. Danki Dios, bendishoná nos ruman Palé i su famia i tambe Señor ku e por sigui trese bo mensahenan. I awoki Señor ku nos ta bai pa nos ruman Edson ku tambe ta sluit an ku un tema ku abo inspir'é, un palabra ku bo a inspir'é kuné. Ta kuné, Señor, laga nos oreanan por ta brí i no skuchadónan sino hasidónan di bo palabra. Nos ta pidi esaki, Tata, den nòmber di Hesus. Amèn. Bueno, mi ruman Edson ta ei? Ok, presente. Ok, mi ta pasa e mic rápidamente pa bo. Sí, mi tene aki. Dios bendiciona rumannan cada uno. Cu bon Dios pa rumannan tin un feliz siman tambe. Feliz mainta na Hulanda akinan, feliz anochi na Kòrsou. E tema ku Pali a kabe trese, el a toka mi tambe mashá. Dikon? Pasobra segun ora bo tin un tema pa bo trese, di mes bo ta bai lesa mas tantu kos, no? Bo ta lesa, bo ta buska, bo ta pidi Dios e inspirashon. Anto segun mi tabata lesando e loke ku Dios a permití Pali trese, a pasa den mi mente. El a keda molestiá mi segun mi tabata lesa. Pero mi ta yama Dios danki. Mi ta yama Dios danki pasobra Dios tin un mensahe pa nos. Tabata tin un bruashon, ami mester a kuminsá promé, supuestamente, pero mi a bai di dos. Pero Dios sa dikon, pasobra dor ku mi mester sali mainta, mi di mi ta kaba pa mi bai drumi, pa mi bai hasi mi diligensianan mainta. Ke men Dios ta papia ku mi di e sistema ei. Ke men ora e manda su sirbidornan, Dios tin tur kos bou di kontrol, rumannan. Ke men e mensahe no sinti rumannan yun ku ora e akusá, ora e Spiritu Santu ta papia, ma mas bien tuma esei komo un atvertensia pa nos kada un. So mi ta kere manera Admira a bisa tin mas tambe hende ku e mensahe a toka. E parti di di ku mi ta sigui kunele manera mi ta bisa ta e mensahe di tres angel. E mensahe di tres angel. E mensahe dje tres angelnan. Nos ta hele den manera nos sa den Revelashon djeskuater, nos ta hele den su totalidat e denan, den Revelashon djeskuater, seis te djesdos. Studiando e mensahe bo ta weta mas kos, bo ta bira bisa kiko ta di bo mes. Kiko ta di bo mes? Ba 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 yega e estandarte spiritual ku e Palabra di Dios ta bisa? Bo ta bai tresé pa otro, bo mes a logr'é, bo mes a yeg'ele? Anto ora ku nan ta resoná den bo mente, anto esaki ta mustra nos, ta mustra ami personal ku mi tin hopi kos di drecha ainda. Revelashon dieskuater, seis te diesdos. E ta bisa ku, I mi a mira un angel ta bula meimei di shelu kende tabata tin e evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'el e gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. I un otro angel, un di dos a sigui bisando, El a kai, ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur nashon bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. I un otro angel, un di tres, a sigui bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, i ku a wòrdu bashá puru den e di tres den e kòmchi di su rabia, sorry, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i zuavel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. I e i e huma di nan tormenta ku ta subi bai ariba pa semper i semper, i nan no tin sosiegu di dia ni anochi, esnan ku ta adorá e bestia i su imágen. I tur ku ta risibí e marka di su nòmber. Ata aki, e ta kaba bisa nos den 12, ata aki perseveransia di e e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Ke men, manera nos sa di Revelashon 14 ta tresele e kompletu e mensahe aki. Awor, e proklamashon di e mensahenan di e promé, di e di dos i e di tres angel a ser establesé pa e Palabra inspirá, ke men e ta pará den e Palabra di Dios. Nos no mester kambia ni parti di mas chikitu, ningun outoridat humano tin e derecho di kambia e lokalisashon, ke men tin lag di kambia nada den e mensahenan aki i remplasá nan pa otro ku nos tin, ni den e Tèstamènt Nobo ni den e Tèstamènt Bieu. E e e e e e Tèstamènt Bieu ta e evangelio ku ta ekspresá e figuranan simbóliko, ke men tur e lokenan ku tabata tin ku bai pasa, nos a lesa for di e delantá. Hesus mes tambe a sita a sita for di nan. E e e e e hopi di e profetanan for di nan, ora nan a skibi nan a skibi for di nan. Anto el a mustra na e realidatnan ku mester a pasa ku Tèstamènt Nobo a mustra e realidatnan. E e mensahe i e di dos e sorry e promé mensahe awor brother Pale tambe a menshoná parti di esaki e promé mensahe i e di dos a wòrdu proklamá na diesocho 43 i diesocho 44 i awor nos ta bou di proklamashon di e di tres Ke men e di tres mester wòrdu proklamá, pero ainda awor nos mester sigui proklamá e di tres e e e e tur e mensahenan, e promé i di dos. Nos tin ku sigui proklamá nan. Awor e ta mas esensial den kualke tempu ku a pasa ku e ta ripití E ta ripití nan na esnan ku ta buskando e bèrdat. Ke men ora nos ta proklamando nan te ainda, esaki ta pa esnan ku ta risibí e bèrdat tambe, pa e por yega na nan tambe. Nos mester rezoná su proklamashon dor di revi editorialnan ku nos bos. Nos mester mustra su sekuensia i aplikashon di e profesia ku ta hiba nos ku ta hiba na e mensahe di tres angel. Ke men nos tin un deber pa ku esaki. Nos por tin, no por tin un di tres mensahe, rumannan. No por tin un di tres mensahe. Nos no por ta proklamá un di tres mensahe sin e otro dosnan. Nos no por proklamá algu tampoko yega di di tres, anto si ni e di promé no a bira aplikabel den nos mes bida. Nos mester proklamá na mundu e mensahe aki dor di revistanan i e konferensianan ku ta mustra dikon pasobra nos a haña a wòrdu mandá na nos pa nos hasi esaki. Esaki ta nos kada un su tarea. Den mensahe den historia di redenshon ta bisa nos ku e profesia di e mensahe di e promer angel revelá den e vishon di Revelashon a haña su kumplimentu den e movementu ku a bira adventista, manera e bròder ta bisa orati. Despues El a yega despues for di, for, akinan ta for di diesocho kuarenta pa diesocho kuarenta i kuater. Kende ora Millernan a kuminsá studia e palabra, nan tabata tin, nan a sali ku gran furia proklamando e mensahe aki. Ke men tabata tin un moveshon pisá ta tuma lugá. Tantu na Europa komo na Merka algun hòmber di fe i orashon a sinti nan mes profundamente konmoví ora nan atenshon a konsentrá riba e profesia aki. E mesun kos ta por pasa si nos tambe ta proklam'é. E mesun kos por pasa ku nos si nos kurason ta habrí pa risibí e mensahe aki tambe. E ta sigui bisa. E spiritu di Dios a urgi su sirbidónan pa duna e aviso. E mensahe di evangelio eterno a plama tur kaminda. E mensahe a plama pasobra nan a proklam'ele, Teme Dios i dun'ele gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Tur kaminda e misioneronan a bini. Tambe a proklamá e bon notisia di e pronto regreso di Kristu den e diferente lugá i a haña gruponan isolá di kristian ku kristian ku solamente dor di estudio di Skritura tabata kere, ke men haña estudio di Beibel, nan a kere den e benida di e Salbador, ku e tabata serka. Den algun parti di Europa, ku su leinan tabata asina opresivo ku tabata prohibí predikashon. Tabata tin kaminda sí ku no tabata timá, nan tabata prohibí esaki, pero muchanan tabata wòrdu motivá i nan tabata deklará e mensahe aki. I hopi a tende e atverstensia solèm aki. Kiko ta di nos, rumannan? Kiko ta di nos? Kiko falta ku e mensahe aki no ta bayendo ku e gran vervor aki manera e palabra e pèn inspirá ta ta bisa? Ora e iglesianan ku a ninga, tende esaki tambe, tabata tin, manera mi a bisa hoy, no ta tur a asept'el, ora iglesianan ku a ninga di aseptá e mensahe di e promé angel, Nan a rechasá e lus di shelu i a pèrdè fabor di Dios. Nan tabata konfia den nan mes forsa i ora nan a pone e promé mensahenan pone nan mes kaminda, nan no por a mira e lus di e mensahe di e di dos angel. Ke men si bo no wete esun, bo no por wete otro. Automáticamente bon e te di dos, e, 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 e di tre con rumannan. Pero e sernan stimá di Señor, ku tabata oprimí, a aseptá e mensahe. Tabata tin hendenan oprimí, meskos ku awe enemigu ta oprimí nos. Ora e mensahe aki a yega, nan a, nan a, nan a tumele, nan a tumele, nan kurason a bri. Nan a habri kurason p'e. Por ta t'esei nos falta? P'e mensahe bai ku gran ku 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 gran fervor tur kaminda rònt? Serka di fin di e mensahe di e di dos angel mi a mira un lus intenso for di shelu ku tabata bria riba e pueblo di Dios. E rayonan di lus aki tabata mes briante ku esun di solo, i mi a tende e bosnan di e angelnan tabata grita aki, E esposo ta bini, sali i bin wak-e, sali i bin enkontr'é. E tabata e gritu di meianochi ku mester a duna poder na e mensahe di e di dos angel. Ta bolbe ripitié, tabata e gritu di meianochi ku mester a duna poder na e mensahe di di dos angel. Angelnan a ser mandá for di shelu pa animá e santunan desanimá i prepará nan pa e obra grandi ku tabata warda nan. Hende di mas talento no tabata e promé pa risibí e mensahe. Mi no ta kuenta bo ta sabí ku kiko, no. Sino ku e angelnan a wòrdu mandá na e humilde i e debotonan. I a instruí pa anunsiá ku klamor. Esnan ku a risibí e proklamashon aki a kore bai ku e poder di e Spiritu Santu i a publiká e mensahe aki. I a lanta i a lanta kada unu djendenan ku tabata desanimá. E obra aki no tabata basá riba sabiduria di hende, rumannan. No ta riba sabiduria di hende ta bai, sino riba e poder di Dios. Te mente e poder di Dios so ta esun ku por move nos pa nos por proklamá e mensahe aki. Pero nos mester ta habrí. Nos mester hasi un entrega kompleto, sin reserva. No ta, no, no ta, no ta kristiannan superfisial. No ta tumando e mensahe superfisialmente, pero ku, ku e tin ku drenta den nos, e mester saturá den nos kurason. E promé personanan ku a risibí e mensahe aki tabata personanan mas spiritual, i esnan ku na prinsipio a dirigí e obra tabata e último personanan. Esaki tambe nos ta wet'el e hopi. Nos ta wet'el e den nos tempu. Dikon? Pasobra e hendenan ku laga mi usa nos mes nòmber di nos mes dominashon. Bo sa kuantu tempu mi ta adventista? Ta unda ba sali ke kos ei? Anto tin ora tin tin rumannan ta sera nan kurason dje sistema ei tambe pa e mensahe ku ta stroba e mensahe di yega na nan. Tur parti di pais a proyektá lus riba e mensahe di e segundo angel, i e anunsio a kòrta e kurason di míles di persona. El a plama for di un via pa otro, for di un suidat pa otro, ke e mensahe a bai rònt te ora e pueblo di Dios tabata spera e e e e spera un lantamentu kompletu. Den hopi iglesia no tabata permití pa duna e mensahe di e gran kantidat di e fielnan ku tabata tin testimonio bibu. A bandoná e iglesianan. E pregon di meianochi tabata hasi un obra poderoso. E mensahe a skrudiñá e kurason i a indusí kreyentenan pa buska nan mes eksperensia bibu. Ke men un eksperensia bibu ku Dios, individual. Pasobra aki nan ta bisa bo pasobra nan nos pasobra enanan bo no por yuda otro, mi por transferí mi karakter, mi por transferí mi mi eksperensia, mi por papia, mi por lesa, pero ta abo, ta ami ta esun ku mester risibí e loke ku a wòrdu tresé. Tabata tin mensahe, tabata tin pregunta òf opservashon te kinanan? Mira man isa asina. Ok, yori mi ta sigui yori. Yes. Ora nos weta, komentario bíbliko ta bisa nos ku di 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 e mensahe di tres aki den e Revelashon dieskuater seis ta menshoná part sierto partinan ku ta bisa den shelu òf meimei di shelu. Den shelu òf meimei shelu. Den den Revelashon ocho diestres Tambe ta aparesé un angel ku ta bula den shelu, nos por bisa, òf meimei di shelu. Nos ta haña esei den Revelashon ocho diestres. Mi ta djis bisa e tèstnan, anto rumannan por anotá nan. Esaki ta nifiká, kiko esaki ta nifiká? Akinan tambe nos ta weta e ekstenshon di su buelo. E no ta keda un kaminda, e ta indiká e alkanse mundial di e obra i e mensahe di e angel aki. Keme e mensahe no por keda aki so, na Hulanda so, e no por keda na Kòrsou so. E tin ku bai den tur skina manera e palabra, e tin ku e tin ku ekstendé bai. Su obra ta krese i ta desaroyá te ora henter humanidat mira i tende. E parti tambe di komentario bíbliko ta menshoná algu masha interesante mes. Ora e menshoná e angel, ora e menshoná angel, e pregunta ta, ta un angel literal ta esun ku tin ku hiba e mensahe na mundu rònt? Ta un No. angel No, literal nos. mester Nos tin hende. Ok. Esei ta nos. Ke me ora bo ora nos lesa einanan, komentario bíbliko ta bisa nos esaki ta un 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 bista simbóliko. E angel ta representá e sirbidónan di Dios okupando ku e tarea di proklamá e evangelio eterno. Pero naturalmente Ta bèrdat tambe ku e angelnan literal ta yuda hende, ta nan ta yuda nos den e e e e e obra aki. Ta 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 forsa for mi por bisa forsa humano kombiná ku e poder divino. Pero nos mester tuma e invitashon ta si kaba, nos mester ta habrí pa siele. E evangelio mester, rumannan, e mester wòrdu prediká. E ta wòrdu prediká dor di hende, e mester wòrdu prediká dor di hende. Anto e evangelio aki den Revelashon, nos ta wak den Revelashon dieskuater seis, ta papia di un evangelio eterno. Tòg? Den Revelashon diesseis, kuantu ratu mi tin, Steven? Rami djis wak un rat. Rami djis mi por para ketu na dos vers. A mi djis menshoná nan. Mi wak 23. No, no, mi keme di mira. Te ku, nan bisa 15 minuut mas. 15 minuut mas. Wel, mi tin No. Wak. Sí, den Revelashon dieseis, rumannan por skibiel, e ta papia di e evangelio, Revelashon dieseis seis, ta papia di evangelio eterno. Den Marko e ta wòrdu yamá e prinsipio di e evangelio di Hesus. Nos ta siñando e tambe den e lès awor aki. Di Kristu. E Skritura ta papia na un otro lugá di e evangelio di gloria. Esaki nos ta ñele, e parti di evangelio di gloria, nos ta haña esaki den Dos Korintionan kuater, kuater, anto un Timoteo unu, djesun. Dos Korintio kuater, kuater, un Timoteo unu, djesun. Anto e evangelio eterno ta den Marko unu, unu, manera No, koe kers mi ta papia? Um, ma brua. Marko 1, 1 ta papia di e prinsipio ke men ta, ta wòrdu yamá e prinsipio di evangelio, ta bisa e prinsipio di evangelio ta Hesukristu. Ke men, kada un ta menshonando. Skritura ta papia na un otro di evangelio di gloria, manera manera mi a bisa hoy, esei ma ta 2 Korintio 4, 4, pero den Echonan 20 binti kuater, Echonan 20 binti kuater, ta menshoná e evangelio di grasia. Nos ta weta kuantu nòmber e tin, pero no importá kon e wòrdu deskribí, pasobra no tin sino un evangelio so pa salba humanidat, ku lo sigui te ora ku lo sigui te ora te ora ku tur hende tendele i ta salbá. Ke men e tin ku yega pa salba hende. Nunka lo tin un otro evangelio igual. Pero e proklamashon mundial dje evangelio mester tuma lugá, rumannan. Na tur nashon lo tende. Esaki ta algu universal e mester ta, e mensahe mester sali na kla. Si nos pone atenshon, ke men si nos prediká e mensahe aki, e lo indusí kada nashon, tribu, idioma, pueblo pa eksaminá e palabra ku hopi atenshon. Ke be ora nos segun nos ta predikande, e ta e ta pone hende bai skrudiñá e palabra, ta ku ta kos na tinu hendenan aki ta papia, anto e lo kondusí hende awor na weta e berdadero lus di e e berdadero lus en konekshon ku e poder ku a kambia e di shete dia di deskanso pa un dia di deskanso falsu. Ke men ora e bèrdat yega serka hende, no solamente e ta yega serka hende akinana bo ta weta e Sabat, pero e ta mustra bo tambe ta ken ta esun ku a bini. Anto nos no ta kai den e engaño di e promé dia di siman komo e dia di deskanso di Señor. Rumannan ta kòpi mi? Rumannan ta vòlg mi? Amen. E úniko Dios berdadero a keda lubidá, su lei a keda rechasá, i su Sabat sagrado a keda trapá den stòf pa hòmbernan pekador, pa hendenan pekador. E di kuater mandamentu asina kla i evidente a keda ignorá. E monumento di e Sabat ku ta ekspresá ken ta Dios bibu, e Kreador. Ke men, e, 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 e monumento aki ta mustra ku ta Dios ta e Kreador. Ke men, nos no por kita e Sabat tampoko for di e Kreador, pasobra te ta mustra na e Kreador. E Kreador di shelu i tera a ser desonrá i en bes di esei a duna mundu un dia di sosiegu falsu. Asina a habri un buraku den e lei di Dios. Un dia di sosiegu falsu no por ta e norma berdadero. Pero proklamando e mensahe di tres angel, presempal e promé mensahe ku ta mustra na Dios Kreador, e lo e lo restourá e berdadero kaminda e buraku a wòrdu trahá. E mensahe proklamá pa angel ku tabata bula meimei di shelu ta e evangelio eterno. E mesun evangelio aki, rumannan, a ser proklamá na Eden, ora Dios a a a bisa e kolebra, I lo mi pone enemistat entre abo i su simia, e muhé lo heridá bo kabes i abo lo heridá I abo lo heridá su kabes, i e lo heridá bo hilchi di pia. Ke men, e mesun mensahe aki a kuminsá for di prinsipio bini te serka di nos. Nos mester proklamá e evangelio eterno pa liberá, pa nos por wòrdu liberá. Nos no mester lubidá ku e monumento di Dios su di shete dia, e dia di deskanso, pa nos mester laga hende sa ku nan mester alabá i glorifiká Dios pa medio di esaki. Den Isaías ta splika nos kon Isaías, mi ta lesa Isaías sí kompletu, Isaías 58, 12 te 14, ma nan por por. Lesele, e ta bisa, I bo mes hendenan lo traha e ruinanan antiguo di nobo. Ke men Dios, nos mester traha nan. Lo bo lanta e fundeshinan antiguo, i lo bo wòrdu yamá esun ku ta drecha e kibrá den e muraya, esun ku ta drecha e kayanan unda hende por biba. Djestres, Si riba e dia di Sabat bo warda bo pia, un tèst hopi konosí, i hasi bo mes gana riba mi dia santu, i si bo yama e dia di Sabat delisia, e dia santu di señor onrabel, si bo onra esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, dor di no buska bo mes plaser, i bo no papia bo mes palabra, e ora ei bo tin delisia den señor. Ke men bo ta obedesiendo Señor, i lo lo mi hasi bo, Dios ta bisa, kore riba e alturanan di tera, i lo mi alimentá bo ku herensia di bo tata Jakòb, pasobra e boka di Señor a papia. Pero manera ruman Pale a bisa awor ei, si awe mes Nos no por ward'ele. Kon nos ta hasi si awe mes nos ta kibra e dia di deskanso? Si awe mes e e e mensahe di tres angel aki no a dren, no a wòrdu saturá den nos, kon nos por proklam'é na otronan? Kon nos por warda Señor su dia santu? Mi ta sigui. Minuutnan ta kabando. Aki nan ta revelá klaramente historia dje iglesia di mundu loke mi a kaba e lesa. Esnan ku ta leal i esnan ku ta desleal. Esnan leal, ora nan tende e proklamashon di e mensahe di tres angel, a bira nan pasonan pa e kaminda di e mandamentu di Dios. pa respetá, pa honra i pa glorifiká Esun ku a krea shelu i tera. Esaki ta obedensia ku e ruman a papia di dje awor. E forsanan opositor a desonrá Dios dor di habri un buraku den su lei. I ora e lus di su Palabra a hala atenshon na su mandamentu santu i a mustra e buraku habrí den e lei, E lei pa outoridat papal, pasobra no sa fe unda el a bini, a libra nan mes di e konvikshon ei. Sorry. Ora wòrdu mustrá na nan, pa libra nan mes di e konvikshon ei, hende a purba na destruí henter e lei. Ke men awor, aha, laga mi plam'é kompletamente fe otro. Manera nan a spar di dia bai, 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 bai kambia, bai riba seru, bai kambia e mandamentu di Dios. Ke men no ta awor e kon nan ke tuma lugá. Pero nan a logra destruí e kas? Nan a logra hasié? No! Pasobra tur ku a investigá e Skritura, ami ku bo, no sa Nos sa ken ta bèrdat. Nos a investigá e Skritura. Nos a weta den e lei di Dios kon e kon tur e kos aki a pasa. I ku esaki ta e monumentu di Dios. E Sabat lo keda pa siglonan sin fin. Ta p'esei nos tin ku proklam'é ku gran poder. Pero nos no por hasiel, rumannan, sin e poder di Dios pa guia nos. Satanas ta keda perseverante i sin deskanso den su esfuerso pa sigui e obra ku el a kuminsá den shelu. E ta keda perseverá pa kambia e lei di Dios. E tabata e tabata eksitoso den hasi e mundu kere e teoria ku el a presentá den shelu promé promé ku su kaida, segun kual e lei di Dios tabata defektuoso i mester di un revishon. Mi skibi e sita aki nan. El a bisa ku e lei tabata defektuoso, ku mester di un revishon. Tin hopi iglesia kristian a bai tras di esaki, nos mes sa. Pero si e lei di Dios a ser kambiá den algun detaye, Satanas a logra riba tera loke loke e no por a realisá den shelu. El a prepará su trampa engañoso. Ku e speransa di tuma e iglesia i mundu prisionero. Esaki ta pa ku e nos ta den trampa. Pero no tur hende a kai den e trampa aki. Un separashon definí ta ser establesé entre yu di obedensia i yu di desobedensia. Ke men ta ta algu ta ku ta wòrdu stablesí kla i raspá. Bo ta wete esaki. Esnan ku ta leal, esnan ku ta esnan ku ta ileal, esnan ku ta infiel. Esnan ku ta desleal, anto esnan ku ta fiel. Dos partido a ser formá, e e adoradónan di e bestia i su imágen i e adoradónan di e Dios berdadero i bibu. Anto al final, e loke ku mi ta papiando di dos grupo aki, esaki ta bai wòrdu konfirmá te na último tambe, manera Revelashon bintidos djesun ta bis'ele. P'esei, al final, Kristu lo bisa asina aki, Rumannan, nos a tende esaki tambe hopi, Laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia, i laga esun ku ta impuru keda impuru, i laga esun ku ta hustu sigui hasi hustisia, laga esun ku ta santu sigui tene su mes santu. E mensahe di Revelashon dieskuater ku ta proklamá ku e ora di huisio a yega, ta ser duná den un tempu di fin, i e angel di Revelashon dies ta ser representá ku un pia den laman i un otro riba tera, pa demostrá ku e mensahe lo wòrdu hibá na paisnan leu. I lo e krusa oseano, lo e kusa yega na islanan, lo e wòrdu proklamá e último mensahe di atvertensia aki duná na mundu. Nos ke tuma parti den dje? E mensahe aki a toka nos mes personal pa nos por proklam'ele? Mi ta bai terminá. Nos nos no mester tin miedu, pasobra no a yega di tin niun skuridat ku a kai riba iglesia pa kua Dios no a hasi provishon. No tene miedu. No a lanta oposishon opositor kontra di e obra di Dios ku e no tabata sa. Tur kos a sosodé manera el a prediká pa medio di su profetanan, kemey nada no ta kue Dios di sorpresa. E no a laga su iglesia den skuridat ni e no a lubidá riba nos, rumannan, pero a mustra pa medio di di deklarashonnan profétiko kiko lo a sosodé i tratando pa medio di su providensia den e lugánan el a predik'é. Manera manera Amos tres shete ta bisa, nos no a keda den ignoransia. Manera Deuteronomio tambe bintinuebe bintinuebe ta bisa, e kosnan di Dios ku el a wòrdu revelá na nos, el a revelá nos. Esnan sekreto ku ta di dje a keda di dje. Tur su propósitonan lo keda kumplí i establesé. Ke men, rumannan, nos sa kon e final lo bai ta. Nos mester hala na banda di e vensedor. Su lei ta uni ku su trono. I e instrumentonan satániko kombiná ku instrumentonan humano no por destruí esaki. E bèrdat inspirá ta profetisá pa Dios, pa Dios mes. E lo duna i lo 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 e tin bon éksito den loke ku a wòrdu skirbí. Maske tin bia ta parse skur, pero Dios tin tur kos bou di kòntròl. E evangelio di Kristu ta e lei impliká, esei ta nifiká e evangelio aki mester transformá nos tambe su karakter. E engañonan práktiko kontra di dje, tur e invenshonnan destiná pa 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 falsedat i tur erornan di e instrument satánikonan aki no por vense rumannan. Tur loke Dios a spesifiká den historia profétiko a wòrdu kumplí, i tur loke ainda mester wòrdu kumplí lo wòrdu kumplí tambe. Daniel, e profeta di Dios, ta keda firme na su lugá. Juan tambe tabata meskos. Den Revelashon, e leon di tribu di Huda a habri e buki di Daniel na e studiantenan di e profesia, i asina Daniel a keda firme na su lugá. E ta duna su testimonio ku Dios a revel'é dor di e vishon di e gran solemne eventonan ku nos mester rekonosé na e momentu aki ora nos ta riba e mesun entrada di nan kumplimentu. Pero ta keda na ami i abo ki posishon nos ta kue, ku nos ta posishoná nos mes na e banda di ganador òf nos ta posishoná nos mes na e banda di enemigu. No tin sentral, no tin meimei. Manera mi a bisa ku nada no ta kue Dios for di sorpresa. Ke men si nos entregá nos mes, hasi un entrega kompletu, e mensahe di tres angel aki lo toka nos promé, anto e ora ei nos tur huntu lo sali den gran furia i prediká e mensahe aki pa e fin yega. Ku bon Dios bendishoná kada un. Amen, amen. Danki mi ruman Edson. Tremendo. Dios ta sigui papia ku nos. I awor aki nos tin nos ruman Chetty e parti orashon. Sí, laga nos tuma un posishon pa orashon. Nos Tata ku ta na shelu, Señor bon Dios, nos kier bini bo dilanti, Señor, ofresiendo na bo nos kurason, nos mente, Señor, pa bo por tum'ele i bo por moldi'ele segun konforme di bo boluntat. Señor, nos ta bezig ta skuchando bo palabra, e mensahe di e tres angelnan. Habri nos kurason i nos mente pa nos por komprendé i I, Señor, aseptá Bo mensahe manera Bo ta tresele pa nos, Señor. Prepará nos, Señor, prepará nos awe meinta, asina, Señor, ku e lokualnan ku nos ta tende por wòrdu kumplí den kada un di nos awe nochi, awe meinta. Señor, Bo konosé nos kurasonnan, nos ta entregá nos nos kurason na Bo asina ku Bo por pordoná nos piká i nos faltanan i Bo por laba nos i Bo por limpia nos di tur impuresa. Laga ku e mensahe di e promé, e di dos i di tres angel por tuma lugá den nos bida, Señor, personalmente. Obra esei den nos, Señor. Bisti nos ku bo mantel di hustisia, Señor, asina bo por usa nos tambe, Señor, pa por proklamá e mensahe aki na e otronan ku no a tendele ainda. Nos ta entregá nos kurason bia mas den bo man, Señor, nos mente, asina, Señor, ku abo por tum'é over i bo por obra den nos, konforme di bo boluntat. Danki pa bo presensia huntu ku nos, Señor. Deramá bo Spiritu Santu grandemente riba nos, Señor, i riba nos otro rumannan tambe ku no t'ei. Laga ku bo Spiritu Santu por wòrdu deramá riba nan tambe unda ku nan ta, Señor, asina ku e mensahe di tres angel aki por bai dilanti. Obra den nos bidanan, Señor, nos ta pidi tur esakinan. No pasobra nos ta digno di nada, pero huntu ku pordon di nos piká i nos faltanan, nos ta pidi, nos ta roga, den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Danki ruman Chetty pa e orashon. Bueno, aki nos ta bai tambe den e parti di algun himno. Te Chetty mes huntu ku Beulah. Sí, ta ami mes mester kanta, pero brother Steven mi no por kanta pasobra mi stem ta bai. So e Ok. kier a puntra si tin un ruman ku ku kier kanta dos kantika pa mi. Nela tabata aki pero mi no sa ke ta ei. No, mi no ta mir'el, ma wak como mir'é hoy mi no ta mir'el. Ah, ok, ok, ok. Bueno, um, nos tin, nos tin, nos tin mas ruman ke men di trankilo hermano Chetty. Mi sa si Lenny, Lenny, vamos mira Lenny tambe. A si Lenny tin un, un special pa nos. Bon dia, bon dia, rumannan. Bon dia. Bon dia, hermano. Bon siman. Bon siman. Wij ta un special na loka di Chetty. Yes. E nomber dushi di Jesus. Ok. Bueno, nos ta atento pa skucha. E nòmber dushi di Hesus mi ta gusta pa ripitié. E ta duna mi goso i lus. Su nòmber ta presioso. Hesus, o kon dushi ta. Hesus, kada bes igual. Hesus, nos ke proklamá pa semper su alabansa. Mi ta stima mi Salbador, ken konosé tur mi dolor i ta kita tur mi temor. Mi ta stima mi Kristu. Hesus, o kon dushi ta. Hesus, kada bes igual. Hesus, nos ke proklamá pa semper su alabansa. Su nòmber mi gusta tende. Nunka mi por stòp di stim'é. Su nòmber ta kita dolor. Alsa nòmber di Kristu. Hesus, o kon dushi ta. Hesus, kada bes igual. Hesus, nos ke proklamá pa semper su alabansa. Niun hende nunka por konta kon dushi nòmber Kristu ta. O laga nos loor kanta. O alabá nos Kristu. Hesus, o kon dushi ta. Hesus, kada bes igual. Hesus, nos ke proklamá pa semper su alabansa. Amèn. Amèn. Bueno. Amèn. Um, den e parti ei, promé ku nos bai ku nos ruman Polonius, ku lo sigui, nos ta bai den un parti si tin rumannan tin petishonnan. Uh, kisas lo por hasta skibié den e chat òf por bis'é. Anto nos ta bai ta resando pa esakinan. Eh, sí, tin rumannan tin nos por skibié den e chat òf nos por bis'é. I ora ei nos ta bai ta hasiendo orashon pa esakinan den grupo. Sí. Nos tin un petishon di orashon? No anda skuchando mi? Si nos tin petishon di si si. De kere niun ruman no ta durf. Nos ta hasi asina aki, mi ta hasié mas fásil. Mi ta bai na e momentonan aki, mi ta bai parti rumannan den grupo. Anto despues nos ta bin bek den e grupo grandi akinanan den orashon general. Dus den e gruponan mas fásil bo ta menshoná bo petishon, e rumannan ku tin nanan ta resa pa bo, resa huntu ku bo. Bon? Nos ta hasi asina pa mas fásil. Ok, juist. Ok, nos ta bai hasiel asina, laga nos wak. Ok. Asina. Bueno. Wak. Ok. Yes. Mira, nos a keda den esun aki, no? Sí, Steven. Juist. No, no, mi a bin bek. Pero Ah. nos, nos por hinka e hendenan si den otro gruponan. No ta problema. Pero bro Steven, mi kier a puntra si mi ta haña oportunidad ku mi por menshoná e nòmbernan ku mi a haña. Ah, ok, ok, ok. Pa nos hasi orashon pa nan. Ah, wel si, wel bon. Por No ta sali. na final of na final tambe di e di e um, vigilia tambe por. Ah, ok, ok. Ah, wel si, claro, no, claro. Bueno, mi ta kere nos ta kinanan, e otro rumannan ta e bandanan. Ok. Eh, nos por probecha tambe kinan. Nos a mira Polonia, sa pidi pa su bista. Eh, laga e wak con yo no por Sislin tambe a buta un oracion tambe pa su bida spiritual y pa su yunan por yega na conocemento dje berdad. Ya, ami ta pidi pa nos iglesia y pa nos como lidernan aynanan pa nos tambe tin e e entrega total na Dios. Amen. Nos kasnan, dus mi kas i rumannan tambe su kas, pa nos por ta un ehèmpel. I ya, nos tambe por ta biba den obedensia na Dios, manera manera nos ta skucha. Sí. Ata nos dos a keda. Sí, mi ta kere, no, nan no por bai den otro grupo, no. Ta nos tin ku hinka nan. Un nan ta aki. Oh ya, mi ta kere por ta nan lo a baha of nan lo a sali. No, nan no por sali tampoko. Sí, mi ta mira tur hende, no. E único hende ku no ta di join ta bo. Oh, ok. Dus, juist. Ok. Konta nada. No. Este, mi ta reza, despues mi ta reza. Si bo a pone e ora? Sí, sinku Oh. minuut e ta. Sí. Oh, ok, bon. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Nos ke ama bo danki, Señor, pa e vigilia aki ku bo a duna nos i danki ku nos por partisipá i nos por bini serka bo, Señor. Danki ku nos a yega na konosé bo un dia, Señor, ku bo por hala nos mas i mas serka bo. Bendishoná, Señor, kada rumannan ku ta den e gruponan ku ta hasiendo orashon i bendishoná kada e petishonnan di orashon tambe ku a bini, Señor. E nòmbernan tambe, Señor, ku a bini den di e bishitanan, Señor, ku bo por kuida pa kada un di nan individualmente, Señor, asina, Señor, ku nan por, e Spiritu Santu por toka nan. Nan kurason por ta habrí pa e Spiritu Santu por toka nan. Señor. Bendishoná ami ku Steven tambe grandemente, Señor. Bo konosé nos kurasonnan i Bo konosé e deseonan tambe ku nos tin den nos kurasonnan. Señor, laga Bo boluntat por kumpli, Señor, den nos bida. Señor, nos ke pidi Bo, Señor, ku Bo por pordoná nos piká i nos faltanan i guia nos, Señor, guia nos pa medio di Bo Palabra, pa medio di e bèrdat presente, pa medio di e mensahe di e tres angelnan, Señor, asina ku nos nos bida, nos karakter por wòrdu formá pa shelu, pa dia ku Bo bini den nubenan di shelu, Señor. No solamente nos, pero tambe nos ta pidi pa nos famianan, nos konosínan i nos koleganan i e hendenan ku ta rondó di nos, Señor. Laga ku bo binida por ta pronto, Señor, asina, Señor, ku tur e kosnan malu ku ta sosodé den e mundu aki por por terminá, Señor. Guia kada hende, Señor, ku ta malu, si tin hendenan ku tin malesa, Señor, bendishoná nan, Señor, i sana nan, Señor, sigun konforme bo boluntat. Danki, o Señor, pa bo presensia huntu ku nos. Danki pa e morto ku bo a muri na e krus di Kalvario, Señor, asina ku nos por haña pordon di nos pikánan, Señor, nos por bini serka bo manera bo mes a bisa nos ku nos por bini manera nos ta. Guia nos awor, Señor, riba un bida kaminda nos por gana viktorianan riba pikánan, riba e kosnan ku ta stroba nos pa nos por tin un relashon personal ku bo, ku ta stroba nos ku e mensahe di tres angel no por tuma lugá den nos bida. Yuda nos pa nos por biba un bida di obedensia na bo i hala nos serka bo. Nos ta pidi tur esakinan den nòmber di Kristu Hesus, Señor. Amèn. Amèn, amèn. Amèn. Tata Señor, nos ta bini dilanti, o Tata, pa sigui Señor, sigui presentá, o Tata, tur e otro petishonnan ku tin diferente gruponan, o Señor, diferente nesesidatnan, diferente petishonnan, Señor, ku e rumannan tin, i tambe, Señor, bishitanan, o Tata, ku Nos ta pidi bo, Señor, pone den nos kaminda, asina ku nos por invitá nan, ku nan por join, ku nan por skucha, pa e simia wòrdu plantá tambe den nan kurason. I na e debido tempu duna su fruta, Tata. Tambe, Señor, nos pidi bo pa nos ruman Chetty, Tata, yud'é ku su stèm, tambe ku ta un tiki vervelu, i salú, Señor, i tambe, Señor, ku su bida mes personal, ku tur lokual ku ta su nesesidat, ta sintá kuné tambe, Tata, i tambe, Señor, den su bida spiritual tambe, yud'é, bendishon'é, ku por sigui krese, Tata. I asina Tata bira sigui ta un instrument den bo man, un instrument poderoso den bo man, o Tata. Asina ta bendishoná tambe su entrada i salida tambe, Tata. Nos ta gradisí bo, Tata, p'esei. Ave mainta den e nòmber di bo Yu stimá, Kristu Hesus. Amen. Amen. Yes, den oke tempu nos tur den, ok. Yes. Ok, mi rumannan, bless mi ruman Chetty. Amen. Yes. Tin e parti di oracion general aki. Sí, bo mic ta cerá. Ah, pa sera e, e parti aki, Sí, no? Sí, correcto. ok. Sí. Nos Tata ku ta na shelu, Señor bo Dios, ku bo nòmber sea santifiká. Nos ke yama bo danki, Señor, pa e dos partinan ku nos por a kaba di skucha, Señor, over di e mensahe di di tres angel. Tata Santu, nos ke pidi, Señor, ku bo por obra, ku bo por duna nos don di obedensia, Señor, asina ku e mensahe aki por tuma lugá den nos bida. Señor, nos ta pidi mas lie ku ta posibel, Señor, pasobra nos no ke keda biba ku nos karakter asina aki, pero nos ke tin Bo karakter, o Tata. Yuda nos, o Señor, yuda nos asina, Señor, ku nos por reflehá Bo karakter, asina ku e mundu, Señor, por konosé Bo i nan por hala mas i mas serka Bo. Bendishoná kada un di nos ku ta den e vigilia awe, Señor. Señor, yuda nos, Señor, i duna nos wowonan spiritual, asina, Señor, ku nos por mira tambe, Señor, e bendicionnan ku Bo ta deramá riba nos i nos por tin un bida agradesido na Bo. Guia nos, Señor, manera nos ta bai den e siguiente partinan di e vigilia, i transformá nos, nos karakter, kua ta nos mente, asina, Señor, ku e por keda fihá na bo, Señor, ku abo por ta e promesun na promé lugá den nos bida, ku nos mente por keda fihá na shelu, Señor, kaminda bo ta bezig ta prepará un lugá pa nos den bo santuario selestial. Mas ku tur kos, Señor, nos ke pidi Bo ku Bo por derama Bo Spiritu Santu riba nos, asina ku E por prepará nos i E por guia nos, Señor, i E por ekipá nos pa nos por proklamá e mensahenan di e tres angelnan manera ta Bo deseo. Asina, Señor, ku Bo bininda por ta muy pronto. Bendishoná kada rumannan, kada bishitanan, Señor, ku ta bai durante e e luna di bishita i di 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 evangelismo ku nos ta bai drentando aki, Señor. Bendishoná kada bishitanan, Señor, asina ku nan kurason, nan mente por ta habrí pa nan por risibí Bo mensahe, pa nan por aseptá Bo, Señor, i guia kada un di e oradónan tambe. Keda huntu ku nos durante e vigilia aki, Señor, i kontinuá bendishonando nos. Nos ta pidi tur esakinan huntu ku pordon di nos pikánan, den nòmber santu i dushi di Kristu Hesus. Amen. Amen. Amen, amen. Danki ruman Chetty. Amen. Amen. Nos normal nos tin e parti di preguntanan tambe observashon, pero mi ta skuif e pa lastu. Debí ku nos ruman Polonius tambe tin un afsprak despues, anto e ora mi no por lag'é warda hopi. Dus e ora nos ta bai dirèkto awor aki den e mensahe di nos ruman Polonius, anto e ora ei despues nos ta nos ta bai den e parti ku nos por duna nos pensamentu, nos remarke, etcetera, etcetera. Bon, dus mi ta bai ku Polonius un ratu, pero mi djis wak e ta yamando mi, djis wardami un ratu. Sí, Abimael. Ok, nos ruman Polonius ta ready. Mi ruman Polonius, e mic ta di bo. Kier sa mi no ta scuchando bo of ta Sí, bobo di. o sí, Ah, ya, oh sí. o sí. Sí, Ok, sí. ok, nos ta bai drenta. Mi rumannan, felis meinta na bosnan i bandanan. Yes, Aki banda felis ta meinta. Feliz meinta. Danki, aki Dia. banda felis Feliz nochi, mainta. felis madrugada Bon dia, banda. brother. Danki. Mainta, bon siman. Igualmente. Ok, manera ta wòrdu bisa nos ta bai pasa un un parti di e mensahe di tres angel ku ta di gran importansia. Nos ta ban kana wak te na unda nos ta bai yega pa awe ku e tema tan importante aki. Um, Wow. Oigami, no ke cambia. Steven. Steven, Yes, what mi t'ei. Sí, mi t'ei. Cambia. El a subi, sí. E no ke cambia. Wow. Nou, so awor bo tin ku sera e bek, kisas. Um, oiga, oiga, oiga. Anto mira bo mouse ta move si riba dje, anto si bo klik awo, e ta kambia. Yeah. Ok. Juist, ja. Ok. Oiga mi. Kom de kita esaki, si ta korta palabra esaki. Ok, no ta problema, mi ta desea si mi por guarda. Ok. Nos ta bancando asina aki cu ne ori. Si. Ok. Prome cu nos hende tema mi ta trece dis dos spiertamento cu ta abarca e asunto tan importante den e tempo cu nos ta biba aki cu ta di gran importancia cu ta sumamente vervelu pero nos mester conoce e evangelio y nos mester determina pa persevera y ta fiel na e mensahe di Dios. Dios su mensahe no ta cambia apesar kiko ku por sosodé, hende ta kambia, hende ta trese kambionan, pero Dios su palabra ta keda riba un liña, spiritu di profesia ta keda riba un liña, i nos mester komprondé ku nos tin ki sigui Dios, siguiendo Dios ta studia su palabra, studia loke spiritu di profesia ta bisa, i tene na nan avansá dilanti. E ta bisa nos a wòrdu duná, a wòrdu duná na mi instrukshonnan spesial pa e pueblo di Dios. Pasobra ta spera nos tempunan peligroso. Sin mas, nos ta sintiendo e tempu ta yegando, e tempu ta biniendo riba nos. E spiritu di destrukshon i di violensia ta oumentá den mundu. Nos ta mir'el, nos ta eksperensiand'e. I Dios ta sigui mustra nos, i den iglesia e poder humano ta bolbe predominá. Nos mester ta konsiente di e realidat aki, pasobra ora nos ta eksperensi'el, nos mester siña tene na e mensahe, sigui avansá dilanti. Pasobra dor ku e e poder humano ta bolbe predominá, tin hopi desviashonnan, movementu aki aya, pasobra nos ta bisa e poder humano, pero Dios a bisa esakinan delantá. Esaki ta un indikashon ku Dios ta na kontròl di su pueblo, di su iglesia. Ya, anto nos tin ki komprondé esakinan, anto nos tin ki sta p'esei Hesus a usa e palabra, esun ku perseverá te na fin. Ora nos ta eksperensiando e kosnan aki, sigui avansá dilanti ku konfiansa, pasobra nada no por pasa Dios forbei, ta Dios ta na kontròl di su iglesia. E poder humano ta bolbe predominá esnan ku a wòrdu konfiá ku posishonnan di konfiansa ta pensa ku nan tin derecho pa dominá. Ke men di bunita ta di Dios ku nada no ta skondí. Anto ora nos ta eksperensiá e realidatnan aki, konosé e mensahe Tene n'e mensahe, avansá dilanti. No akusá, no kritiká, avansá k'e mensahe ku Dios a duna nos. Anto Dios ta sigui bisa nos. Ora nos bai mas dilanti, Señor ta bisa, Wow, e computer ta come palabra, ok. E hendenan ku Señor a yama pa okupá kargonan importante den su obra mester kultivá un sintimentu di humildat i dependensia na e. Ya? Ke men di, esnan ku Dios a, e hendenan ku Señor a yama pa okupá kargonan importante den su obra mester kultivá un sintimentu di humildat i dependensia na E, no na hende, sino na E. Pasobra ta Dios ku tin kontrol di su obra, ta Dios ku ta avansá ku su obra. Nos tin ki siña dependé i kamna ku Dios, konfia totalmente den dje. Anto Dios ta sigui bisa nos, No mester trata di abarká demasiado outoridat. Pasobra Dios no ta yama nos pa dominá, sino pa hasi plannan den koperashon ku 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 bo ku bo kompañeronan di labor. Anto Dios a bisa, Tur obrero mester konsiderá su mes suheto. na e rekirimentunan na mester konsiderá nan suheto na e rekirimentunan i instrukshonnan di Dios. Testimonio para Iglesia, página 216. Ke men di tur loke ku ta sosodé, Dios ta spierta nos. Nada no ta skondí pa nos. Si nos ta hendenan ku ta buska, ku ta studia, buska Dios, kada dia buska e mas, Dios ta revelá su mes na nos. Anto ora nos ta eksperensiá e realidatnan aki, apesar ku nos ta eksperensiando nan, dor ku nos ta eksperensiá nan, nos ta konsiente di e realidatnan aki, nos ta sigui avansá ku konfiansa pasobra nos ta bisa, Mi Dios ta na kontrol. El a bisa e kosnan aki delantá, promé ku nan sosodé, awor ku nos ta eksperensiá nan, nos ta sigui avansá pasobra mi Dios ta na kontrol. Oke, ora nos ban sigui kana. Sí. E último atvertensia, e último atvertensia na humanidat. Mi computer ta sin un laf aki. Okay. Sí. E último advertencia na humanidad. E último señal. Siendo ainda riba tera, Jesús a predesí na su disipelnan e señalnan di e fin i ariba tur kos e último. Hesus a predesí nan, nos ta den nan aktualmente, nos ta eksperensiando nan, nos tin ki gara tene mas na Hesus awor mas ku nunka. Kua ta e último Siñal di e fin di mundu. Ora nos lesa Revelashon 18, versíkulo 1, e ta bisa lo siguiente, Despues di tur e kosnan aki, mi a mira un otro angel ta baha for di shelu ku gran outoridat. I tera a keda iluminá ku su gloria. Ora mi para ketu na e detaye esaki, mi ta mira, wak, mi rumannan, Dios tin e situashon kontrolá. I Dios no por desviá for di e situashon. Ta nos mester perseverá, avansá ku Dios konstantemente. Apesar kuantu sagudimentu por bini, nos mester konosé Dios, sigui avansá. Pasobra ora mi para ketu na e detayes di loke e Palabra di Dios ta bisa den Revelashon 18, unu, Despues di tur e kosnan aki mi a mira un otro angel ta baha for di shelu ku gran outoridat. Anto e gran outoridat ku ta keda baha kuné aki ta bisa, I tera a keda iluminá ku su gloria. Ke mende Dios ta na kontrol i Dios ta bai hasi algu sumamente poderoso ku su yunan fiel den e último ora aki. Un kos ku nos tin ki zòrg, zòrg pa nos ta fiel ku Dios. Zòrg pa nos ta na lado di Dios, kamna ku Dios, ninga mi mes diariamente, ami kai, mi orguyo, mi terkedat, nan basha abou, tene na Hesus pa Cristo su karakter wòrdu formá den nos pa nos avansá dilanti, pa nos bira un refleho di e karakter di Cristo riba kara di tera. Anto ora nos sigui avansá bai dilanti, Señor ta sigui mustra nos akinan. Siendo ku e palabra angel den griego ta nifiká mensahero, ta kla ku esnan ku ta iluminá e tera yen di gloria di e spiritu santu ta e embahadornan riba tera, e yunan fiel di Dios. Un ta basta mi profetisá di ta yu di Dios, sino mi mester ta un yu ku ta kamna den obedensia pa fe ku Dios. Ke men di e mensahero, e angel, ta e yunan fiel di Dios riba kara di tera, e embahadornan. Nan ta bai iluminá e tera. Dikon nan ta tene na Dios? Nan ta bira un testimonio di Dios riba kara di nan ta bira un un hendenan ku ta reflehá e karakter di Kristu. Dikon? Mi rumannan, dor ku nos ta bai enfrentá hendenan, hende realidat nos dilanti, pero nan mentenan kontrolá pa demoño. Ta algu sumamente ferfelu ta biniendo riba mundu aki. Anto Dios tin ki usa su yunan fiel pa avansá ku su mensahe pa otronan por bini na kombershon. Nos por wòrdu sagudí, pero nos tin ki sigui tene, ta p'esei Hesus a usa esun perseverá. Mi rumannan, meimei di e pueblo di Dios awor tin hopi sagudimentu. Anto, tin bia mi ta para ketu, mi ta puntra, pero dikon? Akaso nos no ta studiando kiko Dios ta bisando? Akaso Dios no ta na kontròl di e situashon? Hende por hasi kuantu kos ku nan ke, e enemigu por trata hasi kuantu kos ku e ke, pero Dios ta na kontròl, anto Dios ta bai hiba su obra na éksito. Ora mi sigui avansá segun ku mi ta sigui studia e Palabra di Dios, e ta bisa, E palabra angel ta e yunan fiel di Dios, esta ku Dios den Kristu a enkargá nos ku e palabra di rekonsiliashon. P'esei nos ta embahadornan pa Kristu, komo si fuera Dios tabata spièrta dor di nos. Dios ta papia hopi kla ku nos. Tin bia nos konosé asina tantu kosnan di Dios, pero nos no ta entregá na Dios. Anto loke ku Dios ke di nos, meskos ku mi ta skuif un ratu, bai na e disipelnan ku a kana tres aña i mei largu ku Hesus, pero riba nan mes, kanando huntu ku Hesus riba nan mes, ta na momentu ku nan a bai den aposento altu pa spera e promesa di e Spiritu Santu ei. Anto ei den ora bo mira kiko nan ta ta hasi, konfesando nan inkredulidatnan, rekonsiliando ku ora nan a haña, Dios a haña e kanal di humildat kaminda nan a humiyá, nan a baha, Spiritu di Dios a yena nan, nan a sali poderosamente proklamá e mensahe di Dios ku gran outoridat. Den último ora aki tambe, Promé ku Kristu bini, Dios ta bai usa su yunan fiel. Poderosamente tera ta bai wòrdu iluminá ku e gloria di Dios. Anto, Dios ke pa kada un di nos ta un di nan. Anto, segun nos ta sigui avansá, Señor ta sigui mustra nos, siendo ku e, sí. Computer ta. Ok, sí. Kon e profeta Daniel ta deskribí esaki? E ta bisa, I esnan ku tin disernimiento lo bria manera splendor di e firmamentu di shelu. Ken esnan ku tin e disernimiento? Nan lo bria manera splendor di e firmamentu di shelu. I esnan ku ta guia hopi hende na hustisia lo bria manera streanan pa semper i semper. Kon kla Dios ta papia ku nos? Ke men di, sigui avansá, sigui instruí e bèrdat, sigui kana ke di bèrdat, sigui perseverá meimei di e pueblo di Dios aki. Anto Dios ta sigui mustra nos awe meinta. Di unda esnan? Di unda esnan ku tin disirnimientu ta saka nan poder pa iluminá henter tera? Señor ta bisa den Echosnan unu ocho, e ta bisa asina aki, Ma boso, ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bin riba boso. Ora mi para ketu akinan, Mi tin ki para ketu, kòrda ku e disipelnan a bai den e aposento haltu, kiko nan tabata sosodé den nan? Pasobra nan no a risibí poder mesun momentu, nan a risibié ora algu a sosodé, ora ami tabata ta wòrdu entregá. Ora nan tabata ninga nan mes. Anto e nannan ta kaminda nan a bin risibí e poder, e Spiritu Santu a yena nan, nan a move ku outoridat. Nos awe tambe ta mesun kos. Pa nos move ku outoridat di Dios ta ora nos siña di entregá e ami diariamente. Ta ora nos humiyá, baha, pa e Spiritu Santu haña e kanal pa hasi e obra. Anto ora e Spiritu Santu, nos wòrdu yená ku e Spiritu Santu, ta e úniko manera ku nos por enfrentá e loke ku ta bini riba nos aki. Solamente esnan ku ta yená ku e outoridat, e poder di Dios, e poder di e Spiritu Santu, ta nan ta e úniko ku por enfrentá e situashon duru ku ta biniendo aki. Ta p'esei nos tin ki buska di ta mas serka di Dios, buska pa tin un entrega kompleto na Dios. Anto nèt e parti ei e hende ta neglishá diariamente. Nos ta konosé tur otro kosnan di e Palabra di Dios, pero ménos e entreg'é entrega total na Hesus. Anto mi ta kere ku awe mainta Dios a yama e vigilia aki pa un rason. Pasobra e tempu ta serando. E tempu ta serando sigur riba nos. Pero Dios yuda kada un di nos pa nos komprondé kiko ke men di entregá. Anto Dios ta sigui bisa, Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bini riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Jerusalèm, na henter Hudea i na Samaria i te na e parti mas alehá di mundu. Ki maravioso ta nos Dios! I Dios ta sigui spièrta nos durante awe. Señor ta mustra, Tene na kuenta i kua ta e mensahe ku ta alumbrá tur e tera ku su gloria, Señor ta mustra, Revelashon diesocho, dos te kuater. E ta bisa asina aki. Tene na kuenta ku e ta bisa, E ta un mensahe di destrukshon. Tin bia mi ta ripará den último momentunan aki ku tin hopi ta trata na fleksibilisá es mensahe di tal manera pa no hurt otronan, pa no hurt hende ku esena anto e ta buta mi pensa anto mi ta haña tristesa. Hopi bia nos ke adaptá e sistema pa e hendenan, mi rumannan, Dios a duna su palabra, su palabra mester bai manera El a duna, anto ta Dios su spiritu ku ta konvensé kurason, no ta nos. Nos ta instrumentonan den man di Dios pa hiba e evangelio. Maginá bo, por ehèmpel, un Jonas den nos tempu, Dios a bisa Jonas pa bis bai bisa e hendenan di Ninivie ku Dios ta bai destruí e lugá. Ta un mensahe kruel. Anto kon kon lo nos a dil ku e mensahe ei? Pero e mester a bai bisa nan ku Dios ta bai destruí den tres tantu dia. Anto e mensahe di último ora aki e ta un mensahe di destrukshon i di yamamentu na e mesun tempu, ya pa ku e yunan fiel di Dios no peresé. Dios ta yamando nos. Tin un urgensia den e último mensahenan aki, pa nos no peresé. Laga nos ankra na e mensahe di Dios, manera Dios ta bisa. Pa fuerte ke bo ta, pa sagudí ke bo sa sagudí, sea fiel, sea perseverante. Tin hopi kos ta sosodé meimei dje pueblo. Dios a bisa nos di nan. Tene n'e mensahe. Kiko ke men di tene n'e mensahe? E palabra ta papia, loke ta skibí no ta kambia, e palabra ta papia, pluma inspirá ta papia, spiritu di profesia ta papia. Nan tin ki kana huntu. Sigui avansá dilanti pasobra Dios tin un pueblo. E echo ku Dios tin un pueblo e ta mundialmente, mi rumannan. Meimei dje pueblo tin hopi drentamentu dje enemigo pa buska sakudimentu, pero abo ku tin e konosementu mester perseverá ku e serema mensahe di Dios. Anto Dios ta sigui mustra nos na es momentunan aki lo siguiente. Señor ta bisa, Un mensahe di destrukshon, por ehèmpel. Un mensahe ku lo konmové e mundu. E mensahe di destrukshon aki ta un mensahe ku lo konmové e mundu. Bo ta bisa komportá. Pero ta Dios ku a bis'é, anto Dios sabi kiko e ta bai hasi. Anto simplemente nos mester ta obedesido na Dios. Anto Dios ta sigui mustra nos awe mainta. E ta bisa asina aki, I el a grita ku un bos poderoso bisando, kiko el a bisa? Ata el a kai, ata e gran Babilonia a kai. Nos ta mira moveshon di e profesia aki ta kumpliendo, buskando mundu pa dominá bou di un engaño. Organisashonnan ku a uni ku e poder aki pa gañando mundu, gobernashonnan uniendo kuné. Pero nos ku tin e konosementu mester avansá den proklamá e mensahe pa hendenan por bini arepentimiento i kombertimentu. Ata e gran Babilonia a kai, Señor a bisa. Anto e ta bisa, i el a bira un lugar di biba pa demoñonan, i un prizòn pa tur spiritu impuru, i un prizòn pa tur para impuru i abominabel. Wow! Anto Señor ta bisa, Señor ta sigui bisa, yes. E palabra Babilonia ta bini di Babel, ya? Esei ke men di konfushon, meskla. E palabra Babel ta nifiká konfushon, meskla. Nos ta riparando aktualmente ku nos mundu ta den konfushon, den mesklanan. Mesklanan, organisashonnan ta tur ta buskando, ta uniendo bou di un poder. Meskla, konfushon, tin gran konfushon den nos mundu. Anto ora nos sigui analisá, Señor ta mustra un mensahe di spièrtamentu na esnan fiel ku ainda ta den eror. I mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Fo'i den e konfushon, e meskla ei, ya, e eror ei, pa nan sali, e mensahe tin ki yega. Pasobra nan no por sali sin e. Dios tin su pueblo efo den eror, den engaño. Meimei di nos lo drenta tambe hendenan pa trata na brua es mensahe. Pero Dios tin su yunan fiel den su pueblo. Ora Elias a kere ku su so ta pará, Señor di ku ne tin 7000 ku no a dobla. Pero el ta den e pueblo, el ta sigui perseverá. Anto Dios ke pa nos tambe komprondé esaki. Anto e fielnan ta sigui proklamá, e angel ku ta baha poderosamente ta sigui proklamá e fiel yunan di Dios. I mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pasobra Dios tin su pueblo ei den tambe, eifó. Anto nan tin ki sali for den e konfushon Bini na e lus admirabel di Dios pa sigui avansá ku es mensahe pa spera e gran dia di nos Señor Jesucristo. Pasobra, kiko ta pasa? E ta bisa. Pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. E kosnan ku ta biniendo ta hopi fafelo, e último plaganan. Pero promé ku nan yega, nos tin un trabou. E promé trabou ta nos entrega na Hesus kompletamente. Laga nos humiyá, laga nos baha. Manera e disipelnan hasi den aposento alto, studia e parti ei. Anto ora nos mira kiko nan a hasi, mi rumannan laga nos ku e posishonnan ei. Pasobra ora e Spiritu di Dios yena nos, nos ta move ku gran outoridat riba kara di tera. No pa gloria di nos, no, pa e mensahe di Dios por terminá. Anto Dios ta yamando nos awe. E enemigu ta traha astutamente pa desviá hopi di nos, desviá nos mentenan for riba e realidat. Pero mi ta kere ku Dios ta spiertando nos awe. I Dios ta sigui bisa nos. Señor ta sigui bisa e último atvertensia na e mundu. E mensahe di spiertamentu ta e kulminashon na e proklamashon di e tripel mensahe apokalíptiko, ya? Por ehèmpel, ta bisa den Mateo 24, 14 ta bisa, Ta ser prediká na henter mundu, e mensahe aki ta proboká e fin di tur kos, salbashon pa medio di nos Señor Jesucristo. Revelashon 14, 6 ta bisa, Un angel ku e evangelio pa henter mundu proklamá e ora di e huisio. E kaida di Babilonia ta keda anunsiá, ta atvertí na e remanente pa e no risibí e marka di e bestia i sufri di e plaganan. Ke men di, e hende mester wòrdu konsientisá di e bèrdat pa e por tuma un desishon pa sali afó for den konfushon, for eror. Anto Señor ta sigui bisa, Un angel ta iluminá e tera ku e gloria di Dios. E ta bisa, Un angel ta iluminá e tera, huisio ta ser pronunsiá kontra Babilonia. Dikon huisio ta wòrdu pronunsiá kontra Babilonia? Pasobra e deliberadamente e ta traha kontra di Dios. E ta traha kontra e Palabra, e ta traha kontra e Evangelio deliberadamente. Anto ku su siñansa, ku su instrukshonnan, e ta gaña mundu kompleto. Pero Dios tin su sentensia p'e. Pero promé ku e sentensia bini riba dje, Señor ke liberá su yunan ku ta den. Anto pa e yunan di Dios wòrdu liberá, nos mes personal mester tin e mensahe pa nos por proklam'é pa nan bini na e pueblo di Dios. Pasobra Dios tin su pueblo, ku ta un pueblo mundialmente. Dikon mi ta strès asina? Pasobra ta komo si fuera ku hopi ta desviando ku a parse ku Dios no tin kontrol. E obranan di Dios a keda mesun kaminda, e palabra di Dios a keda man, Dios a permití esakinan den nos mannan. Ta pa nos tene na e siñansanan sigui avansá. I Dios ta sigui bisa nos awe mainta. E kaida di Babilonia ta wòrdu anunsiá. E remanente ta ser yamá pa sali for di Babilonia, for di sidat di konfushon, pa e no partisipá di e plaganan. Señor ta sigui mustra i kua atvertensianan ta ser duná den e evangelio eterno ku e ora ku ora e keda proklamá lo aporá e fin. I el a bisa na bos haltu, Mensahe di e promé angel. El a bisa na na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria. E hende tin ki siña respetá Dios, reverensiá Dios. Pa mi reverensiá Dios, mi tin ki haña e spièrtamentu. Pa mi respetá Dios, ta respetá Dios ke men di tende na su palabra, pone bo den obedensia pa kuné pa medio di fe. Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá, e mandato ta pa adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Ya? Adorá e Kreador. Ta un Kreador tin, no tin mas. E tin su spèrtamentu, e tin su evangelio, e tin su mensahe, su mensahe ta skibí. E hende su kabes mester bai n'e palabra. Tin hende ta buska manera pa kuestioná, ya pasobra nan ta studia e palabra di Dios ku nan pensamentunan. No, nos tin ki laga Dios papia ku nos, no ku mi pensamentu. Señor, kiko bo ke mustra mi? Kiko bo ke papia? Anto Dios ta aklará su palabranan na nos. Tin momentunan ku mi no ta komprondé, pero spera riba Dios. Pasobra Dios tin su debido momentu ku e ta hasié kla na nos. Sigui avansá. E mensahe di dos angel, e ta bisa lo siguiente, I un otro angel, un di dos a sigui bisando, El a kai, ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur nashon bebe di e biña di e pashon, esta di e rabia di su inmoralidat. Mi rumannan, mi ke para sumamente akinan, ketu akinan. Dikon mi ke para sumamente ketu? Pasobra e kos ta den nos bista. Ora mi lesa e versíkulo aki ku koutela, mi ta mira e daño ya ku diabel ta hasiendo usando e outoridatnan aki pa gaña tur nashon. E ta bisa un otro angel, un di dos, a sigui bisando, El a kai, ata e gran Babilonia a kai. E gran Babilonia esun ku a hasi tur nashon, tur e nashonnan bebe di e biña di e siña, biña ta e siñansanan di e pashon, di e rabia di su inmoralidat. Mi rumannan, nos gobernashonnan mundialmente ta di lòk bou di e poder aki. Dikon nan ta di lòk? Nan a bai mei ku e poder aki. Ta p'esei tin legalisacion di actonan di inmoralidad. Nos ta mira cu cosnan cu no por mira luz ta birando normal riba cara di tera, cu autoridadnan, cu gobernacionnan ta bai di acuerdo cu nan sin niun problema. Mi rumannan, ta un gran crisis ta biniendo riba nos. Dios yuda nos pa nos baha Pa nos por risibí e poder di e Spiritu Santu ta e úniko manera pa enfrentá e situashon ku ta biniendo aki. Laga nos resa pa otro, sklama pa otro, pasobra e tempu ta mas serio ku nos ta kere. Pasobra e enemigu ta trahando Ku tal strategianan, pero Dios ta habri Su Palabra na nos, mustra nos e klaridat pa nos mira. E kos ta riba nos. Tin kosnan ku mi no por bisa ainda den e parti aki. Pero ta kosnan sumamente fervelo ta biniendo. Hende ta birando kruel riba kara di tera. E úniko manera pa nan wòrdu reskatá, wòrdu salbá, ta e evangelio wòrdu presentá den e manera korekto na nan. Esun ku tuma desishon, pasobra e hende ta wòrdu spèrtá, e ta wòrdu konvensí pa e Spiritu Santu. Pero e desishon ta liber den su man, pasobra Dios a krea e hende ku libertat pa skohe. Spièrta e spièrta e mensahe. Laga e desishon den man di hende. Pasobra spiritu di Dios ta traha riba kurason. Si el a traha ku bo, el a traha, e ta traha ku e persona tambe. I Dios ta sigui mustra nos na es momento aki e mensahe di e tres angel. Señor ta bisa asina aki, Tene na kuenta, i un di tres angel a sigui bisando na bos haltu, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe, ya, e tambe, Señor ta bisa, lo bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia. I e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi i esnan ku ta adorá e bestia i su imágen no tin sosiegu di dia ni anochi, i tur ku risibí e marka di su nòmber. Ta un kos ferfelu. Pero Hesus a bai Kalvario pa reskatá hende. Pasobra tur e kosnan aki ta un engaño, un neblina ku tin den ku ta nubla hendenan su mente pa mara nan den engaño. Anto e úniko manera pa nan por wòrdu liberá ta e mensahe wòrdu hibá. P'e wòrdu hibá mi mes mester tin e mensahe. Mi mester ta di akuerdo e mensahe, mi mester bai di akuerdo, entregá mi mes pa mi por hib'é na otronan. Anto e hende mester wòrdu spièrtá pa e no risibí, ya, e marka di e bestia. Pasobra e hende ta tuma determinashon. Problema di humanidat ta lo siguiente, di gran mayoria di hende nos a lanta bou di sierto tendensianan, nos ta tene n'e tendensianan, pero nos no a investigá e tendensianan ku nos ta kere ku nan ta bèrdat, ku nan ta bon. Nos a kustumá ku nan, nos ta biba ku nan, e Palabra di Dios ta ei, nos no ta duna kaso na e Palabra di Dios, nos ta sigui tene n'e tendensianan eróneo. Anto e úniko manera pa nan wòrdu despertá ta nos avansá ku e evangelio di Dios, evangelio eterno. I Dios ta sigui spièrta nos durante di e mainta aki. Dios tin un mensahe, Dios tin un pueblo. Ora Dios ta papia di un pueblo, mi ta keda strès riba esaki. Pasobra ta un pueblo Dios tin. E pueblo aki, e obranan di pluma inspirá, e palabra ta mundialmente ta un pueblo. Nos Dios ta papia ku nos a traves di e obranan aki i nos tin ki tene na nan. Meimei di nos, nos ta haña nos ku desviashonnan. Pero mi rumannan, tene na e palabra, tene na loke ku pluma inspirá ta bisa, sigui avansá pa fe. Pasobra Hesus a bisa, Esun ku perseverá te na fin lo ta salbá. Ta un determinashon. E palabra perseverá te na fin ei, pasobra tin hopi kontratiempo. Ta dor ki konta e tiemponan t'ei tin bia nan ta kansa bo bèrdat, pero determiná ku e palabra bo tene den bo kas. Sigui perseverá. Reuní ku bo den rumannan, sigui avansá ku e evangelio, sperando e gran dia. Esun ku tende, tene, esun ku no ke tende, ke sigui otro kos, pero abo sigui tene e mensahe pasobra bo ta bira e lus. Pasobra ta Dios ku ta na kontrol, Dios ku ta guia. Ta un tempu difísil ku nos ta biba den, un tempu no fásil. E ta bai bira mas difísil. Pero nos no por bringa. Hesus tin ki bringa e bataya pa nos. Simplemente avansá pa fe. Pidi forsa, Señor fortifiká mi. Si den momento nos tin gana di lat lòs, laga bai. Pero Señor ta fortifiká. Señor ta duna poder na esun ku tin mester poder. Señor ta animá esun ku tin ki wòrdu animá. I Dios ta sigui mustra nos. Dios tin un pueblo, anto e pueblo aki Señor ta bisa, Ta esaki. Ata aki, Señor a papia kla den e palabranan aki. Ata aki e pasenshi. Ta rekerí hopi pasenshi, hopi esfuerso pa nos tene na Dios su palabra. Ta exigí hopi pasenshi. Pasobra hopi no ke tene, anto esnan ku no ke tene sigui e palabra di Dios manera ta, e nan ta bini e crashnan, e forsegueo. Pero nos mester tin pasenshi. Anto e pasenshi aki e ta reflehá amor. E no ta reflehá atake, sino amor. Ta esaki ta e realidat. Ta p'esei Hesus a bis'é, Ata aki e pasenshi di e santunan. E santunan ta hendenan ku ta wòrdu apartá den e kosnan di Dios. Esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i e fe di Hesus. Kon kla mas Dios tin ki papia ku nos? Kon kla mas Dios tin ki spièrta nos? Dios yuda nos. Laga nos resa pa otro, mi hermana. Hesus ta serka di bini, pero promé ku Hesus bini, mi ta kòrda kaminda ora Hesus, promé ku el a bai Kalvario, el a bisa su disipelnan kiko ta bai pasa den dje. Kon Hesus tabata sklama e djaweps anochi, sklamando, pasobra e sa kiko ta biniendo, e loke ku ta para skibí tin di sosodé. Promé ku salbashon por bira realidat pa nos, Hesus mester a pasa den e dolor inmenso aki, pero e ta ta risibí e poder djariba. Pasobra Hesus ta mansu i humilde di kurason. Un hòmber mové pa Dios su spiritu. Pasobra e por a usa su mes poder, e mester a dependé totalmente di Dios. Apesar ku e por a us'é, pero si el a us'é, no nos tur ta pèrdí. E mester a dependé totalmente. Anto mi mi petishon na Dios diariamente ta, Señor, siña mi kana ku bo ku e bista di fe, tin dependensia kompleto na bo. Dios ta un Dios todopoderoso nos ta sirbi, mi rumannan. Un Dios ku tin kontrol, nada no ta skondí, nada no ta tapá pa Dios. Ta nos mente ta chikitu, debel, ku nos ta duda nos Dios. Mi ta papia pa mi mes. Kaba di trese spertamentu importantenan asina ki bira e bandanan, bo a kai den duda grandi. Señor tene misericordia di nos, yuda nos. Pa nos mente por bira fuerte, pa nos por ankra na e kosnan di Dios maraviyoso aki. Ki bunita ta di studia den trempan bèrdat. I Dios ta sigui mustra nos awe lo siguiente. Mi rumannan, i hopi ta esnan ku ainda ta den Babilonia, den e konfushon ei rònt, pa nan sali e bèrdat di ki yega. E realidat di e bèrdat, e palabra lo inspirá di ki yega. Anto tin hopi, ta p'esei Dios tin hopi yu efo ku nan no a bini den ainda, hopi di nan ta bai kue nos lugar tambe, Dios laga nos no kai afó. Dikon? Mi rumannan, e kolputornan ku ta moviendo. Pasobra hopi bia nos no tene kuenta ku eseinan. E mensahe ta bai di un manera ku rapides ku nos no ta kaptando. E kolputornan ku ta evangelisando den tantu e kasnan ku obra di salud ku eseinan, nan ta laga e obranan ei atras. Señor di laga e obranan ei atras. Ora nan laga e obranan ei atras no, nan ta wòrdu wardá den e kasnan. Dios ta hasi ku e hendenan den e famia ei ta bai den e obranan ei. Dios ta hasi. Anto nan ta haña mensahe. Tin hopi di nan ku tin e evangelio, pero nos no ta kla pa risibí nan nos mes. Pasobra hopi di nos no permití e ami muri, e ami kai. Nos problema. Esei ta e dolor ku nos ta den. Hopi di nos ta riba pedestal, ke tu bai? Mas fin ta siega ta mas riba pedestal nos ta. Dios yuda nos. Nos ta stroba Spiritu Santu di por tuma posishon di nos komo instrumento. I Dios ta bisa, I mi a tende, Revelashon diesocho kuater, I mi a tende otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje. Sali for di dje ta sali for di e sistema di konfushon, no sali for di e pueblo di Dios. Pasobra Dios a bisa di su pueblo kon su pueblo ta den ultimo tempu tambe, kon e situashonnan ta bai. Anto e echo ku Dios a bisa, ora mi mira nan sosodé, mi ta bisa, mi Dios ta na kontrol. Señor, na mi forsa pa mi sigui avansá. Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Señor ta yamando nos. E desishon ta den nos man. Nos tin trabou gran trabou pa hasi. Señor ta usando su kolputornan. Ku e obranan ta hinkando nan den e kasnan, drentando den e logarnan manera nan ta lanta e muraya awor aki ku bo no por drenta sin pèrmit pa bai aden. Señor ta hasi un manera maraviyoso ku e obranan di dje ta drenta den e kasnan ei. Anto Dios ta papia ku nan atraves di e obranan ei. Dios yuda nos. E sistema di internet aki. Tur kos ta bai digital. Otro manera ku e evangelio ta bai ku rapides. Ku almanan ta bini na konvershon. Señor ta yamando su pueblo sali afó. Nos ta dispuesto pa dal e pasonan pa hala bini na Dios. Pasobra un kos duru ta sperando esnan ku no ke kombertí, esnan ku no ke sali. Pero promé ku e kos durunan ei pasa, Señor ta spièrta, Señor ta konsientisá. Unda nos ta pará awe? Kon nos posishon ta awe? Dios ta sigui bisa, Kiko tabata loke a kousa kaida di Babilonia di antiguo di pasá? Di akuerdo Daniel sinku, unu i dos i bintitres, e ta bisa asina aki. Nos ta ban lesa esaki pa nos ban terminá. E ta bisa asina aki, Teniendo kuenta ku rei Belsasar a tene un gran fiesta pa mil di su nobelnan i e tabata ta bebe biña den presensia di e milnan. Belsasar bou di e efekto di e biña a duna òrdu pa trese e artíkulonan di uso di oro, di oro i di plata ku ku su tata Nabucodonosor a saka for di e tèmpel ku tabata ta den Jerusalèm, pa rei i su nobelnan. Su esposanan i su konkubinanan bebe for di nan. Ta un blasfemia ku e artíkulonan di uso di e tèmpel di Dios nan a bai ku nan i hiba nan den e den e kasnan di nan diosnan, awor nan ta blasfemá usando e kosnan aki. Awe ta mesun kos ta pasando, mi rumannan, ku e Babilonia, Babilonia moderno. Anto nos ta konsiente. Nos ta konsiente di e realidatnan. Òf nos mester ta konsiente. Anto mi rumannan, e mensahe ta pa e alma por bini arepentimiento. Pa e alma por kombertí, pa sali for konfushon, sali for eror, bini na e lus atmirabel. I Dios ta sigui bisa nos. E ta bisa nos, Dios a pone un fin na e reinado di Babilonia. Pa problemátiko ku Babilonia por tabata, pasobra ora nos kana di Daniel kana bien ariba, ku nos a mira kon nan a rondoná Jerusalèm ku e yunan bai ku yunan bai kuné, ta otro relatonan maraviyoso. Pero kon Dios ta na kontrol di e situashon. Semper Dios tin un remanente. Apesar ku nan a bai ku mas ku 10,000 di prizonero di e yunan di Jerusalèm bai ku nan Babilonia, segun ku nos ta kana bin ariba den e estudio di di Daniel, nos ta bin mira ku ta kuater a sobresalí. Unda tur e otronan ta? Kiko a pasa ku nan? Akaso e preshon, e près ku ta tin riba nan kisa nan a buta nan sekumí? Akaso nos tambe ta bai sosodé mesun kos? E preshon ku ta bai bini riba nos ta hopi duru, por ehèmpel, bou di covid. Ya nos a esperá un chispa kaba ora mundu ta bou di un liña. Ora gobernashonnan ta bou di un liña. Ora e preshonnan ta bini, kuantu su pia a kuminsá ta tembla, kreyentenan a kuminsá ta sekumbí, kuminsá entregá. Kosnan pa nos pensa. Pero Dios ta yamando su yunan, Sali afó, mi pueblo. Pa sali afó, mi tin ki determiná. Daniel a proponé den su kurason. El a determiná ku e no ta kontaminá su mes, apesar di e preshon ku por tabatin. Pasobra ta preshon diabel ta pone semper. Anto e preshon aki no ta fásil. Anto si mi no tin kontakto, Daniel no ta tin kontakto ku Dios, kontakto ku shelu diariamente. Anto ora e preshonnan bin riba dje, nan mente ta di konta, kon, kon, pegá na shelu. Anto nan ta someté pa fe. Mi Dios ta kapas di libra nos for di bo man. Si e no hasié mes, nos no ta dobla. Nos ta preferá muri. Pasobra e bèrdat ta bèrdat, mi rumannan. E bèrdat ta hasi nos liber. Kon nos ta pará? E tempu ta serando riba nos. Dios tin ki bringa nos bataya. No nos bringa e bataya, mi rumannan. Simplemente nos tin ki siña someté. Hòmbernan, Dios a bisa nos ku hòmbernan ta trata na dominá den último ora, predominá meskos ku den pasado. Pero Dios ta na kontròl. Sigui avansá pa fe. Ora bo kere ku nan a dominá, Dios ta kria un buraku pa bo hasi tap drenta papia kita bo sigui dilanti. Asina ki e realidat ta, amigo Ana. No tin otro. Anto Dios a bisa, Dios a pone un fin na e reinado di Babilonia. Awe Dios ta hasi mesun ko. Pasobra Dios ta na kontrol. Anto kiko ta pasa? E ta bisa asina aki, Ma bo a alsa bo mes kontra Señor. Bo a alsa bo mes kontra Señor di shelu, i na e tres, i nan a trese. den bo presensia e artíkulonan di uso di su kas. E Babilonia moderno ta un mente determiná pa bai kontra tur loke ta di Dios. Anto bai bai kontra di tur loke ta di Dios, e ta bai kontra di e yunan di Dios tambe. Anto gobernashonnan ta bou di su liña. Pasobra nan a bai, nan a wòrdu engañá ku nan ta di akuerdo kuné. Anto pa nos dis imaginá kiko ta bin, nos a eksperensiá bou di covid kaba. Dis un chisma. Pero bunita ta, Señor a bisa, den e tròbel aki, den e problema aki, tera ta bai wòrdu iluminá ku e gloria di Dios dor di e yunan fiel. Dios ta na kontrol. Un man chikitu ta bai sakudí e mundu aki. Anto Señor ta bisa, Ma bo a alsa bo mes kontra Señor di shelu, i nan a trese den bo presensia e artíkulonan di uso di su kas. Den den nan den nan boso a bebe biña, bo esposonan i bo konkubinanan. Ademas di esaki, bo a alabá e diosnan ku no ta mira, ni tende, ni komprondé, pero bo no a honra e Dios den kende su man bo rosea di bida ta. E Dios mes ku tin bo sostené, bo no a duna nan atenshon na dje. Bo a bai kontra di dje. E Babilonia moderno ta hasi mesun kos. Anto Dios ta bai aktua. Pero Dios su miserikòrdia ta asina leu, asina grandi, pasobra e ke salba. Nos ta mansera. Mi rumannan, Babilonia antiguo a tuma e kosnan di Dios pa duna di bebe di su biña pagano na tur e podernan di su reino. Ya? Anto Señor ta bisa, E último Babilonia a hasi algu semehante. Nos ta den dje, mi ruman. Pero nos no mester tin temor, miedu. Nos mester teme Dios i dun'é gloria. Dios ta na control di e situacion. Apesar cu Dios ta na control di e situacion, e ultimo Babilonia a haci algu semehante. Cu su copa el a duna di bebe na henter e mundu e biña di su idolatrianan i mintiranan. Ya, pa e rason aki e lo kai. Señor ta yamando nos. E tempu di mi a yega. Nos tin hopi mas pa papia. Pero Dios ta yamando nos, mi hermano. Dios yuda nos. Pa nos skucha na Dios, pa nos siña perseverá. Den e perseveransia tin krusamentunan den bo kaminda. Perseverá. Señor su misericordia ta grandi, nos tin un mensahe, un evangelio pa proclama na e mundo. Ban p'e. Entregá nos mes totalmente. Laga nos bafa e pedestalnan. For orguyo, ta Dios ku ta kapasitá nos. Dios ta bai hasi kosnan maravioso den e último oranan aki, dor di su Yunan fiel. Ku bon Dios por yuda nos, ku bon Dios por bendishoná nos i pa nos avansá dilanti. Ku e pas di Dios por deskansá riba kada un di nos. Amen. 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 Danki. Amen. Danki ruman. Amen amen. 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 Amen amen. Amen mi ruman. Amen. Danki brother Polonius um, pa e parti. Sumamente Amen. tremendo. Um, rumannan tin pregunta, tin rumannan ku tin pregunta pa brother Polonius? Nos a switch eventjes, mi ku brother Steven. Ok. Hermana sa, tin preguntanan? Amen, amen, hermana Maria ta skucha te laat. Amen, hermana. Amen. Tremendo, brother. Amen. Amen. Hopi duidelijk, hopi simpel. Si, hermana? Amen. Bafo di Mi e ti Bafo di pedestal. Sí, esei ke men di ku bo tin ku nenga e ami. Asina Aha. mes. Amen, Sí, amen. sí, Ja. sí. Nos, eh, ja, nos, eh, esei ta algo ku nos tur tin di hasi Correcto. pa alkansá Sí. shelu. Asina mes. Esei Ja, ta nos problema, no? esei ta Obele, nos. sí, obele esa preparacion pa último dia bida, e ta splica bo e punto kla kla. Anto esei ta problema di cristianismo. Um, nos conoce tur profecia, nos ta predica tur profecia, me nos ta neglisha lo importante, cu ta yami cu mester wordo entrega. Pasobra sin e Spiritu di Dios, mi rumannan, sin e Spiritu di Dios nos no por drenta eternidad. E Spiritu di Dios mester tuma control di nos. Ta p'esei Hesus a manda e disipelnan cu a cana tres aña y medio hunto cu ne. Bai spera e promesa. Pero pa sperando e promesa, ora bo lesa Hechosnan di Apostel, ya, Spiritu di profesia, ora bo lesa ora nan ta sperando, kico nan ta haciendo den e aposento alto ei? Anto ora bo mira, nan ta confesa nan incredulidatnan, reconciliando cu otro. Anto e ora nan, Spiritu di Dios a haña e canal, El a yena nan. Ta p'esei nan a sali ku outoridat pa papia. Ora nan a sali ku outoridat papia, asta e pueblo, e turistanan ei for nan ku a tende nan papia, ta hende hòmbernan di Galilea esaki? Ta kon nos ta tende nan ta papia den nos idioma? Ta kon nan ta. Pasobra ora Spiritu di Dios yena bo, bo ta haña don pa hasi tur kos pa proklamá e mensahe ku gran poder. Amen. Anto den último ora aki Dios ta bai hasi mesun kos ku su yu fielnan. Amen. Bon, Dios yuda nos. Brother tin un man na laira. Hermana Joy? Sí, mi herman. A mi kier a puntra eigenlijk, no, ma tene Edson tabata duna e versículonan di e tres gracia eterna. Si tin ruman ku tin nan pone nan den app a mi, so mi tabata skucha nan, pero mi no ta tin pen huntu ku mi, pero mi kier haña nan tòg ku por a skibi. Anto lokual ku ruman a kaba di bisa awe, mi tabata skucha, mi tabata studia awe e e e shete iglesianan, no, e shete fiestanan. Anto den nan bo por a haña lokual ku e ruman a papia. Amen. Bo mester, mester ta Kuminsá e promé Spiritu Santu di e pordon di hustisia, anto segun ku bo ta kana ku e Palabra di Dios keda te na final, bo ta haña e poder, anto e poder ta e yobida manera awaseru, pa kual mi awe mi tabata risibi. Amen. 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 Si tin un ruman ku por skibié den app, pa skibi nan pa. Ta bon hermana Joy. Um, mi ta kere ku brother Edson aki rato lo pasa e Bijbel tekstnan pa mi ku lo mi, mi ta plats nan den e app di vigilia, ta bon? Ok, awor otro kos, eseinan si no ta bai e partinan no ta bai den pdf. Um, no, mi no. Ok. Ja. Mi ta bay hasi mi best wak ku por luk esei, pero um, si e no luk, ja, mi lo sòru pa e Bijbeltekstnan si. Ok, hopi danki. Mi ta kere mi tin ku tras seis or, dus mi ta bai baha. Dus Is el a goed. kaba tòg asina, boso ta nèt un orden. Mm, is goed. Hopi danki, Romana. Un feliz anochi. Igualmente. Santa Mainta. Doei doei. Doei doei. Bo, bo rumannan, si no tin mas pregunta, nos ta ban pasa den un parti di pa nos ban hasi orashon. Anto despues nos ta pasa den parti di kanto, anto asina ta ku nos por ban na termina. Normal gesproken, awor ki den e oranan asina ki nos tini orashon, eigenlijk seis ora i meinte ta kuminsá, pero dor di e vigilia awe e nos ta ban hasi orashon tòg pa e puntonan di e orashon di tur dia i pa e lista di bishitanan ku nos ruman Chetty tini. Sí. Ña? Sí, mi por a bisa algu? Sí, hermana. Jennifer? Sí, um, Rumannan, manera nos a komprondé durante henter e luna aki, nos ta bai konsentrá riba, en bèrdat riba e bishitanan. Durante henter siman i nos ta bai tin servisio tambe na refugio. Awor nos komo guereronan di orashon di refugio nos tin un lista di orashon, esaki ta spesialmente pa e bishitanan asina ku nos por hasi orashon pa nan. Manera rumannan tur bia nos a bisa ku nos nos ta kòrda otro ku nos mester tin nos lista di orashon personal. Esei ora mi ke kòrda rumannan tambe laga nos Kòrda riba e lista ei, pone nos bishitanan tambe riba nos lista personal asina ku nos por bai hasi orashon pa nan. Manera nos a komprondé den e buki di La Orashon ku orashon ta un forma di evangelismo tambe. Ora ku nos no por bai sali parti tratado òf kòmbersá, nos por hasi orashon pa nos bishitanan i vooral nos famianan ku no konosé Hesus ainda. Pero si ruman ta deseá, rumannan por duna mi e nòmbernan di e bishitanan ku rumannan tin òf e hendenan ku ruman ta deseá pa pone riba lista pa orashon. Anto e ora ei mi ta pone nan riba nos lista tambe, anto ku nos por hasi orashon manera nos ta hasié tur dia. Amèn. Amèn. Hermana Chetty, e parti di orashon mi ta pas'el pa hermana. Nos ta ban hasi orashon pa e tur dos di e dos listanan ei. Mi hermana tin personanan kaba pa hasi orashon pa esaki? No, mi no tin, Ok. no, no. Dus sorry, nos ta puntra tur ruman ku ke hasi orashon por gewoon hisa nan man, anto nos ta parti orashonnan. E ora ei nos ta ban den orashon. Primordialmente, tin un ruman ku ke hasi orashon pa e poder di Spiritu Santu ku mester bai tuma lugá den nos bidanan pa nos ban hiba e mensahe aki rònt parti di mundu. Tin un ruman ku ke hasi orashon pa Spiritu Santu? Jennifer, esaki ta nos lista di tur dia, toch? Ya, nos lista di tur dia. Ok. Solamente nos ta, no, nos no ta bai, laga nos bisa, Yen'é. ya, yen'é. Mhm. I nos ta gewoon hasi orashon, laga nos bisa pa esnan mas primordial, kual ta pa Spiritu Santu, e mensahe ku e iglesianan tin ku saka di e e parti aki, di e mensahe di tres angel, pa nos rumannan ku ta malu, inkrédulo, liberashon i aktividat, nos hasi un orashon pa nan tur, anto un orashon di gradisimentu, anto un orashon pa e lista di di bishitantenan. Sore nos tin mester di kuater persona ku ke ban hasi orashon huntu ku nos. Amen. Ja. Tin rumannan ku ta pone dispuesto ta pa kompañá nos den e orashonnan aki? Amen. Mi no sa e nòmber. Mi nòmber ta Melva Bracero. Mi ta biba na Florida. Mori goeiemorgen, bon dia. Hermana, bon siman. Hermana ta hasi orashon pa Espíritu Santu. Mi kier atende lista. Ok, Oh, yeah. Espíritu Santu. Amen. Danki. Un persona awor ku por ban hasi orashon, ku por hasi orashon pa tur e iglesianan rond parti mundu, i tambe pa tur e personanan inkrédulo, e aktividatnan ku tin mester di di Hesus pa nan por hiba e mensahe di tres angel aki rònt parti di mundu. Tin un persona ku ke hasi orashon pa esaki? Mi ta, mi por hasi orashon, Jennifer. Amen, hermana. Tin un persona ku ke hasi orashon di pa henter e lista di bishitantenan? Mester sa tur nomber, pero nos por si algemeen. Un ruman so mas. Sa ku hermana Mincha tei. Pero mi ta hasi orashon p'esei, tin un orashon, tin un persona ku hasi orashon di gradisimentu na final. Wenen drumi si toch? Mora bon dia rumannan. Tin un persona ku ke hasi orashon gradisimentu? Sí. Amen hermana. Hermana Poppy ta sera ku e lastu orashon. Ja? Brother Mi hermana Polonius. dice, Amen. Brother Polonius por e ora sera eh, despues di gradisimentu ku brother su orashon di intere parti, ta bon? Ok. Is goed. Dus nos ta kuminsá promé, alblief? Mi ruman dispensa, mi a realisa. Ah, mi rumannan no tin e grabashon tambe ku mi por a hende kompartí ku otronan? Sí, hermana. Ok, ruman por mand'é pa mi ori? Sí, hermana. Danki, no? Alsjeblieft. Nos ta kuminsá ku hermana Marelva, kaba nos ta sigui ku hermana Chetty, ami persona, anto hermana Poppy, anto kaba brother Polonius. Kòrda wak e micnan pa nos permanesé reverentemente. Mi nomber ta Melva. Ok. Melva, pordoná mi Yes. hermana. Ruman di Melvin Duyo. Ok. Nos ta resa. Nos ta resa. Tata Santu, nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Tata Santu, nos ta na bo danki pa e bendishonnan ku bo a duna nos awe durante el todo el dia sábado, Señor, kuando esta maña, esta mañana nos tata den bo tèmpel, ku nos a skucha di bo palabra. I esta nochi, Señor, e palabranan ku nos a tende, ku nos por pone na práktika di nos bida, Señor, ku nos por sali for di Babilonia. Pero, Señor, Tata dushi, nos ta pidi bo tambe, Señor, bo a prometí ku den último tempu lo bo derama e Spiritu Santu riba nos. Pero, Tata, nos ta pidi ku bo por kambia nos kurason, porque, Señor, di nos mes nos un por. Pero p'esei nos ta na rudia, ta pidi bo, Señor, ku bo por yuda nos. Señor, manda bo Spiritu Santu, manda bo angelnan, Señor, toka nos kurason. Mustra nos kiko kiko nos tin den nos bida ku nos tin ku kambia, asina ku ora bo derama e Spiritu Santu, Señor, ku nos tambe por tinele, asi ku nos por hasi e ultimo pregon ku bo ta pidi nos. Tata Santu, tur loke bo a hasi riba e krus pa kada un di nos, Señor, nos ta na bo gradisimentu p'esei. P'esei, Señor, por e forma di gradisimentu, nos tambe ke hasi bo palabra ku bo mandato ku bo a bisa nos. Señor, e kosnan di mundu ta yena nos kurason, pero ya ta tempu ku nos tin ku sali, pasobra, Señor, si nos kurason no ta akuerdo na bo boluntat, e Spiritu Santu no por yega nos. Pero, Señor, yuda nos kambia. Please, Hesus, yuda nos ku tur lokual nos hasi ku otro por mira, Señor, bo reflehá dor di nos. Yuda nos tambe, Señor, ku un dia, Señor, ora bo bini den nubenan di shelu, nos tur por ta kla pa bai ku bo, ku tur esnan ku nos lo bei yuda. Ki nos mester ta listo, Señor, pa hasi bo palabra. Pero, Señor, laga e Spiritu Santu por bai riba kada un di nos. Prepará nos kurason, ayuda nos, Señor, asina ku nos por ta kla pa hasi bo obra. Bendisa nos i ayuda nosotros a serte fiel. Nos ta pidi den dushi nomber di nos Señor Jesus. Amen. Amen. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nomber sea santifiká. Tata Santu, Tata di amor, nos ta kontinuá den orashon, Señor, pidiendo bo, Señor, pa e poder di bo Spiritu Santu, ku bo por derama esei riba nos, Señor, asina ku nos por wòrdu prepará Prepará nos, Señor, pasobra nos no ta kla. Nos ke wòrdu prepará pa wòrdu usá pa e Spiritu Santu asina ku e mensahe di tres angel por wòrdu proklamá. Tata yuda nos grandemente, pordoná nos piká i nos faltanan, Señor, i kambia nos mente, kambia nos karakter, Señor, pa nos por reflehá Bo, reflehá Abo na e mundu. Yuda nos, Señor, dia tras dia, pa medio di Bo Spiritu Santu, pa nos por ta fiel pa nos por baha for di e pedestal i i Señor ku asina ku e ami por muri den nos, Señor, asina ku abo ta na promé lugá i nos mente por reflehá shelu, Señor, kaminda bo ta preparando un un lugá pa nos. Yuda nos, Señor, asina ku e mensahe di tres angel aki por wòrdu proklamá manera abo a bin plania pa nos, pa bo binida por ta pronto. Señor, nos ta hasi orashon pa tur e iglesianan rònt parti mundu, Señor. Abo ta esun ku a funda iglesia, Tata Santu, i tin hopi otro iglesianan tambe ku a no wòrdu fundá dor di bo Spiritu Santu. Nan tin mester di e mensahe di tres angel tambe, Señor. Laga ku esei por tuma lugá den kada un di e iglesianan ei ku tin e nesesidat ei, Señor. asina ku bo bèrdat por wòrdu proklamá i bo binida por ta serka. Nos ke hasi orashon tambe, Señor, pa e aktividatnan ku nos hasi orashon p'e durante siman, ku bo por bai dilanti di e aktividatnan aki, Señor, i laga ku e programanan aki por kana konforme bo boluntat, Señor, i almanan por wòrdu ganá pa bo, pa shelu. Nos ke hasi orashon tambe pa e almanan inkrédulo i liberashon. Señor, bo konosé kada almanan ku ta inkrédulo i kada persona ku tin mester di liberashon. Nos sabi kon e enemigu ta buska pa devorá. Señor, kuida pa bo yunan, Señor, nos ta pidi, nos ta roga ku bo Spiritu Santu por obra den esnan ku ta inkrédulo asina ku nan por bira na kara na bo i mira, Señor, ku abo ta e Dios di diosnan i ku abo ta e Dios ku t'ei pa salbashon. Danki, Señor, pa tur e mensahenan ku nos por a tende durante e vigilia aki, Señor. Danki pa e lokualnan ku nos a siña. Señor, i yuda nos, Señor, pa e mensahe di tres angel ei, pa nos por komprondele i e por wòrdu praktiká dor di nos mes. Nos por aseptele, Señor, i nos por praktik'é asina ku nos por hib'ele tambe na esnan ku tin nesesidat di dje. I manera nos a siña tambe, Señor, tur e kolportornan ku ta bezig ta Partiendo bo mensahe, bendiciona nan grandemente, Señor. Esnan cu ta den dificultad, cuida pa nan y guia nan, Señor, asina cu, apesar di tur cos, e hendenan cu nan ta bay cerca dje tambe por ricibi e mensahe di tres angel ey cu bo tin prepara pa nos. Danki, o Señor, pa bo amor, bo gracia, bo bendicion, bo paz, bo comprension, Señor, y danki pa e manera con bo ta cuida pa nos y con bo ta guia nos bida tambe. Haci nos hendenan humilde asina cu nos por acepta e yudansa tambe cu bo tin pa nos. Pordoná nos pikánan. Tur esei nos ta pidi, nos ta gradisí, no pasobra nos ta digno di nada, pero huntu ku pordon di nos pikánan nos ta pidi i ta roga den nòmber santu i dushi di Kristu Hesus. Amèn. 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 Nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea santifiká. Tata Santu, danki pa bo meinta. Danki pa e momentu aki ku nos a pasa huntu, Tata Santu. Danki pa e bendishon di mira un siman nobo mas habri. pa nos Tata Santu. Tata Santu, na mi ke kompañá mi rumannan den orashon, pidiendo bo tambe pa tur e bishitantenan ku lo bai tei e luna aki na e Church Plan Refugio. Tata Santu, si tin personanan ku no tin un hende òf un bishitante òf un hende pa nan por invitá òf nan no sa kon pa hasié, Tata Santu, prepará tambe e almanan su kurason manera bo a prepará esun di e sòldá romano ku e mes a kana yega te na Pedro pa e por a risibí mas di bo, Tata Santu. Tata Santu, ta abo tin e spiritu di konvenshon. Tata Santu, nos solamente por hasi humanamente lokualnan ku nos por ta di prepará, Tata Santu, e programashonnan pa bo, pero ta bo Ta e Señor, e Rey di Reynan, ku por bendishoná e programashon aki, Tata Santu. Ta bo ta esun ku tin ku manda e forsa, e fortalesa i e Spiritu Santu kompañando nos na kaminda pa invitá otronan, Tata Santu. Prepará nan kurasonnan, Tata Santu. Prepará nos mentenan tambe, Tata Santu, i nos manera e parti ki a bisa, Tata Santu, pa nos baha for di nos pedestalnan, Tata Santu. Yuda nos komprondé ke esaki ta nifiká den su totalidat, Tata. Tata Santu, tambe mi kier a resa pa e personanan ku ta malu òf esnan ku tin un haña un pèrdida di famia, Tata Santu. Pasa bo man kurativo riba nan i konsolá nan di nan doló, Tata Santu, pero e muy espesial pa e hóbennan. Ku bo palabra bisa ku ta nan lo bin kaba e mensahe. Dus nan lo bin hiba e mensahe final aki rònt parti di mundu, Tata Santu. Iluminá nos ku ta nan mayornan, nos nan su mentenan, Tata Santu, asina ku nos por instruí nan, Tata Santu, asina ku nos por teach nan, Tata Santu, kon pa hasi esaki, Hesus. Permití ku awe, si tin un hóben ku bo wak abou, Tata Santu, bo mira esnan ki kurason sinsero, humilde ei ku bo ta buska tur ora, Tata Santu. Permití ku nan tambe por haña e zelo pa biba e mensahe aki rònt parti di mundu. Tata Santu, bendishoná tur e aktividatnan ku tin keber ku esaki, Hesus, pasobra te En bèrdat esaki ta e mensahe di e tempu aki ku bo a entregá na nos pa nos por hiba na nashonnan i rònt parti di mundu. Tata Santu, mi ke pidi bo tambe pa Gradisí bo pa tur e personanan ku a duna di nan parti pa a hasi e vigilia aki posibel, Tata Santu. I asina nos por a splika na e rumannan tambe, Tata Santu, kon importante hiba e mensahe aki ta. Esakinan mi ta pidi bo, no pasobra mi ta digno di nada, ku pordona di tur nos pikánan, den dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Nos Tata ku ta biba na alturanan di sielu, ku bo nòmber sea santifiká, awor i pa semper. Na es momento aki, Señor, mi ta duna danki na bo un bia mas pa bo grasia, bo miserikòrdia, Señor, ku bo tene riba kada un di nos. Danki, Señor, pa e nochi di vigilia aki, ku bo, Señor, a pone, Señor, kaminda, Señor, bo a trese spièrtamentunan pa konsientisá nos, Señor, pa asina, Señor, nos por fija desishonnan firme, pa por entregá tur na bo, Señor, pa nos por kamna ku bo konstantemente. I segun bo Spiritu, Señor, ta papia na nos, instruí nos, Señor, nos por keda entregá, Señor, pa abo, Señor, por usa nos konforme bo boluntat, pa bo mensahe por yega na otronan tambe. Bendishoná, Señor, E rumannan aki grandemente, Señor, laga bo angelnan akampá rondó di nan, kuida pa nan, i sigui usa nan, Señor, komo instrumentonan, Señor, kaminda nan ta, pa bo mensahe por sigui adilanti. Tata Santu, nos sabi ku nos ta bibando den un tempu ku ta terminando i kosnan ku tin di sosodé, ku nan no ta stòp, Señor, sino nan tin ki sosodé, Señor, pa bo binida, Señor, por bira realidat pa bin buska bo pueblo. Yuda nos, Señor, pa nos por keda parti di bo pueblo, pa nos por keda instrumentonan den bo man, Señor, pa yuda otronan, Señor, pa nan tambe bini na bo lus admirabel. Tata Santu, un bia mas danki. Sigui bo bendiciona nos, sigui bo guia nos, Señor, i sigui duna nos sabiduria i kapasidat i forsa pa pasa meimei di e tribulashonnan, tur e pruebanan ku ta bini riba nos, Señor, tantu di afó i di aden, pa nos sigui avansá mirando nos, mirando bai, semper bai na Bo ku e bistanan di fe, mira ku ta Abo ta na kòntròl di tur e situashon. Danki, Tata, keda ku nos, Señor. Ta mi rogamentu i gradisimentu ku pordon di nos pikánan, den nòmber di nos Señor Jesucristo. Amèn. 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 Laga e palabranan di nos boka i e meditashon di nos kurason sea aseptabel den bo bista, o Jehová, nos Baranka i nos Redentor. Amen. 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 Amen, amen. Mi no sa ku hermana, nos a tin un hermana, pidi un hermana prepará algu pa nos. Mi sa, hermana Lenny t'ei? Sí, Jenny, mi t'ei. Ok, hermana por dal bai numa. Ok. Sí, un testimonio mi tabata tin um, kon mi a yega na Hesus, asina ora ku mi tabata ganando di dual, Hesus a yama mi pa medio di un, un tratado. I e tratado tabata tin diferente testimonio riba dje, anto e kada un testimonio na su final e ta bisa ku Señor a hasiel pa mi, e por hasiel pa bo tambe. Anto e palabra ei ta esun ku a toka mi, pasobra mi ta bisa ku Señor a hasié pa e otronan, e por hasié pa mi tambe. Ke men, m'a tuma e palabra ei Anto mi a bishitá e iglesia, pero promé ku mi a bishitá e iglesia m'a tarda un tiki, tabata e iglesia di djadumingu, m'a tarda un tiki pa mi por a yega na e iglesia. Anto mi no, dor ku mi no tabata tin konosementu, mi no tabata komprondé ku ta e enemigu, mi tabata mi tabata kier a haña liberashon. Anto mi no ta para bin por a comprende cu ta enemigo. Despues di hopi tempo mi a bin comprende cu enemigo tabata tin mi tene cu mi no por a bay e iglesia. Anto un dia cu mi a dicidi pa bay den siman anto mi a mi a sali fe un camina mi di mi ta bay cas anto mi ta dal un come anto mi ta bay misa tres or di merdia. Pero bayendo cas mi no wowo no por a keda habri. Mi tabata stuur auto, pero mi wowo no tabata keda habrí. Mi tabata drumi, mi wowo tabata sera, anto ora mi a yega bani Hollandspoort, por, manera mi a tende un, un pensamentu a bini na mi. Ata bo den lus pará sosegá bo kurpa. Anto m'a sera wowo pero despues mi di no, ora despues outonan ta kuminsá pita mi, anto mi di no. Pero mi tabata bai kas pero mi tabata den lucha, mi ta tin un lucha, mi tabata sa ki ta lucha, mi tabata sa ki ta ta sosodiendo ku mi. Anto soño a drenta mi ta e dia ei ta ta e úniko dia ku soño a drenta mi durante ku mi tabata stuur outo. Soño ta drenta mi, mi a kuminsá tene mi wowo hanchu habrí, mi tabata span wowo, span wowo, hala dilanti pega na e stuur pa mi drumi pasobra soño tabata ataká mi. Anto ora mi a yega kas, anto mi tabata bai kenta un tiki sòpi pa mi bebe, anto Señor tabata ku mi. Mi no tabata sa, despues hopi tempu mi a bin komprendé tur kos. Señor tabata ku mi, pasobra mi a para dilanti e stof, mi di mi ta kente sòpi, anto mi di mi no ta bai den stul bai sinta wak e sòpi kenta, mi ta para dilanti dje stof, pasobra mi tabata tin miedu pa mi no pega soño. Anto despues di hopi aña mi a bin komprendé ku ta Dios a protehá mi asina ei. Anto m'a bebe mi sòpi, m'a sali pa mi bai, pa mi bai e misa. M'a keda soño, soño, soño. Mi kurpa ta ta bira malu. Anto ora mi tabata banda kaso pa yega e misa, den banda di Hollands Poort trobe, mi di, Mi kurpa bira malu, mi di awe, si ta awe ta mi dia di muri, mi ta bai muri den misa. M'a bringa, bringa, bringa ku mi wowonan, bringa ku mi wowo, ora m'a drenta misa, rumannan, mi a bira bon bon. Ora m'a drenta den misa, m'a bira bon bon. Anto asina ei mes, ta mende pa mi hasi, e historia ta hopi largu, pero mi ta hasié kòrtiku. Asina ei mes, pastornan a bin papia ku mi, anto pastornan semper ta bini bin papia ku bo, kiko kiko bo petishon bo tin, kiko ta bo asuntu. M'a papia ku nan ku tur eseinan, pero einan mes, despues di par di dia, e enemigo a buska manera pa saka mi for den e misa. Dor di pidi oferanda, ofrenda, anto mi ta sinta te dilanti, anto m'a habri mi pòtmòne, anto mi no tabata sa, kemente i ta promé iglesia ku m'a kuminsá ta bishitá, mi no tabata sa ku einan ta e iglesia ku ta pidi sèn, hopi sèn, anto m'a habri mi pòtmòne, M'a abri mi portmon di dilanti pasobra ta e muntjesnan mi ta nan mi tabata tin. E pastor a wak mi e di, No bini, no begin niet met de muntjes. Duna Dios lo mihor. Anto m'a mira ku el a richt riba mi, anto m'a spanta, m'a sera mi portmon i m'a ward'é, mi n'pone ni muntje. Anto ora mi tabata bai kas, mi ta kuriendo den mi outo, Trobe ban di Hollands Spoor mi di mi no ta bai misa mas. Paso m'a sinti mi mal ora pastor di begin niet na de muntjes, anto mi ta bai misa mas. Anto despues mi ta sinti manera bo no ta bai misa mas, anto ahorita ken ta yuda bo? Atrobe mi no tabata komprondé ku ta e Spiritu di Dios ta papia, e enemigu tambe ta papia. Rumannan, despues hopi aña mi a bin komprondé tur kos. So, mi no tabata konosé nada. Loke mi tabata konosé ta maldat. Kuri kaya pariba pabou pió ku hende hende loko. Anto, mi a sigui bai misa tòg, pero despues Dios a saka mi for di einanan, mi a bin konosé M'a bini bin den e misa di Adventista ku ta guarda e Sabat, pero tabata un lucha tambe. Anto, ki mi ke bisa ku esaki? Mi ke bisa ku Dios tin su yunan tur kaminda. Ora nos ta mira hendenan den e otro iglesia, laga nos resa pa nan. Nos resa no pa nos iglesianan so, ku ta wak e Sabat, pero resa pa tur e hendenan pasobra Dios tin su karnénan tur kaminda. Pasobra den e iglesia ku mi a drenta einan di djadumingu, rumannan, Dios a kuminsá stòp mi di kosnan ku mi tabata hasi, kosnan malu, kosnan ku mi tabata hasi. Anto Dios a a duna mi liberashon riba sierto kosnan Den un per un periodo kòrtiku, ora mi ta tin un luna mi haña e oportunidat ku mi por a bai un luna mas o ménos mi por a bai Israel, mi a boutisá tur eseinan. Ke men di hopi be ku mi ta skucha tin be no bo bo ta kla pa boutisá ainda rumannan nos un sa kon Dios ta traha den bida di nos kada unu nos no ta komprondé Dios kiko Dios ta hasi ora mi tabata tin un luna nan mas o menos mi a boutisá anto laga nos keda resa pa tur e hendenan ku ta den e otro iglesianan, laga nos no no permití ku Señor no permití nos di papia nada malu riba e hendenan ku ta den otro iglesianan. Pasobra si Señor por hinka mi, mi por a bai den un iglesia, Dios, pa medio di un folder, un foyeto, mi a bai den un iglesia di djadumingu, Anto ku Señor a saka mi, anto Señor por hasié pa otronan tambe. Mi ta keda te einan, mi testimonio ta hopi largu, pero mi ta keda te einan, anto mi kier a kanta un kantika for di e buki chikitu ku ta bisa, O grasia di Dios. O grasia di Dios, ki bon e ta! Pa salba un pecador. Mi tabata perdí i awor mi ta salbá. I el a duna mi pas. De gracia si mi mire ku tin na e cruz di Jesus. Ki bon e ta i por salba, pues mi ta acepta. Amen. Den hopi tristesa i piká, Mi tabata sin dje. Ta gracia ayuda mi te awor i sin dje mi no por. Amen. Amen. Amen, amen. Danki, Amen, hermana. amen. Danki, hermana, pa um, a Danki, hermana compartir Dani. parte ku nos. Awo sí, rumannan, um, ja, felis an, un dia verder. Uh, mi quier invita rumannan ku uh, e rumannan ku aki ratu ta bai uh, Huis ter Heide na Uni. Um, Serka e stand di Mind Your Health lo bo por haña habon di charcoal, habon di almendra, traha na kas, e zeta tan konosí. Hermana Janine lo bai na kompartí, laga nos bisa bende su kumindanan i un par di kos mas di produktonan di kabei, etcetera, etcetera. Dus mi kier a invitá tur hende ku aki ratu Merdia ku ta bai Heisterheide boso buska e stand di Mind Your Health, asina bo por haña bo produktonan natural traha kaseramente sin niun kos defektivo. Pasa un felis dia verder. Amen. Amen. Felis dia. Amen. Amen. Igualmente, tur hende. Felis siman. Amen. Igualmente, Danki. rumannan, Dia. bendicion. Sí. Amen. Bendicion. Amen. Tabata tremendo, dushi. Bendición, hermano. Cristo. Bendicion, bendicion. Igualmente. De gracia así Ya eso mi ta yama Buchis. Ok, bon hermana.